O aga masani lava e amataina ai le tautua a le siufofoga o le taeao fou. Muaʻi tapa lava tulia e tata. Foi le viiga o le Atua. Ia ona agai loa lea i ana polokalame e pei ona masani ai. Mulimulitai foi i ai le auaunaga i lenei aso. Tatou o atu muamua ia i le Atua, se o tatou sula Lona alofa, ia ona o tatou agai loa lea i polokalame e pei ona fuafuaina i lenei aso. Fai se tatou lotu, tatou tapuai atu i le Atua i sona viiga. O le a ou faia se tatou tatalo, tatou ifo ma tatalo i le Atua. Le Alii e lo matou Atua mamana e, o le Atua paia lava ma le silisili ese lau afio, e mamalu ma matautia lava oe. Le Atua lava lau afio na e faia mea uma lava e lelei auā so matou ola i lenei lalolagi le Alii e. Atoa ai ma le anoanoai o mea na e tapena le Alii e, ina ua e faia le lagi ma le lalolagi i le foafoaga mamana a lau afio i lou lava mataisau paia ma lou poto silisili ese. Vaega ia matautia ma le ofoofogia o lau afio, matou te matatau ai pea ia te oe. Ae ina ua faaali mai Iesu Keriso ma aoaoina i matou i mea uma lava e pei ona ua o matou iloa i lenei vaitau, ona o matou olioli ma fiafia lava lea, auā o le Atua alofa ma le alofa mutimuti vale lau afio. Matou mafuta atu i lau afio i lenei vaega o le aso. Faafetaia oe le Tamai, auā ua maualuga pea lau pule faasoifua i o matou ola uma nei. Matou omai foi se i o matou tautua i ou tagata le Alii e, ma le auga lava o lo matou faamoemoe e viia ai lau afio i mea matou te fai. Eseese nofoaga matou te nonofo ai, ae peitai o fuafuaga lava i le poto ma le atamai i nei aso, o au meaalofa ua e faaoloaina ai ou tagata e sailiili ma ia tupu ai pea lo matou mautinoa i le matautia o lau afio le Alii e, ua mafua ai ma mafai ai ona o matou fesootai i auala televavave, faigofie ai foi ona o matou pueina mea o tutupu i lea itulagi ma lea itulagi, o lea vaega o le lalolagi ma atunuu eseese o lo o matou nonofo ai, ua faapenaina ai foi lenei vaega o le aso. Matou faafetai le Alii e, ona ua e musumusuina pea o matou loto. E ui lava ina vaivai ma tautevateva lo matou ola faale-faatuatua, a ua e aoaoina i matou le Alii e ala mai ia Iesu Keriso, ina ia o matou vivii e le aunoa i lau afio, ma ia o matou tapuai atu i le loto atoatoa e faamaoni ai i luma o lau afio. O la matou ifoga nei, e ui lava ina eleelea ma palapalā o matou ola, auā e agasala i matou o tagata, a o le faatuatua atu i lau afio, e te talia i matou ma fofola mai ou aao alofa le Alii e ofoofotai atu ai i matou i le mafutaga ma oe lo matou Tamai, ona o matou mafanafana lava lea ma loto tetele vivii ia te oe e le aunoa. Faafetai i ou tamaoaiga e faasoa mai, tausia ai lo matou ola. Faafetai i mea uma lava ua o matou pale ai, o le ea ma le okesene mamā matou te manavaina e ola ai, aemaise foi o mea uma lava o le natura ma le foafoaga ua e tapena mo i matou e tausi ai lo matou ola i la le tino. Ua e foai mai foi lou Agaga Paia le Alii e, ia, o le atoaga lea o mea uma lava le Alii e matou te vivii ai pea i lau afio, auā o lou Alo o Iesu Keriso, afio mai, ia ma ua toe afio ae i le lagi, auina mai lou Agaga Paia ma lou Agaga Sa, ua tofu maua ai e i matou faalumaga faaleagaga matou te ola ma tapuai atu ai ia te oe. Talia mai la matou faafetai le Tamai. Matou lava o auauna agavale ma le le aoga i luma o lau afio. Matou te le faamaoni i luma o le silafaga paia a oe lo matou Tamai. Tele ina o matou faatuatuanai lou alofa. Lolo pea o matou olaga i atua ese ma atua vale o lo o matou tapuai ai. Avea lava lea ma mea matou te agasala ma sese ai ia te oe. Le Atua faamolemole, o la matou tatalo, se ia e faamagalo i matou. Tuuina atu i lau afio o matou ola i lenei aso, vaega uma o matou galueaiina, ia, ia e pulea pea i matou le Tamai. Aemaise lava foi le Alii e, mea o avea ma toatuga i upufai o Malo o lo matou atunuu. Alofagia o matou tofi le Alii e, ina ia e faatumauina. Matou valaau ia te oe ina ia e faamagalo i matou uma lava, ma ia e faafofogaina la matou tatalo ma le olega o lo o osiosi ai pea o matou loto se viiga ia te oe le Tamai. La matou mafutaga ma ou tagata i lenei aso e ala i la matou auaunaga e vaivai lava ma valelea au auauna. Le Atua e faamolemole, foai maia au mea faigaluega. Manatu ma upu ina ia o matou ave ai ma le manino Mea uma lava ua e faasoa mai mo i matou, ina ia o matou faasoaina ma tufaina atu. Tama e faamolemole e faaosoosoina lava o matou loto i taimi uma, puapuagatia i matou i faaosoosoga a le Alii o le lalolagi e le ai so matou malosi matou te gafataulimaina ai, a ua matou valaau ia te oe, seia e laveaiina lo matou vaivai. Aumaia lou filemu le Alii e, ia, e tapenaina ai so matou loto lelei, ina ia aua ne i o matou pau atu i le leaga o faaosoosoga. A ia matou manumalo le Alii e, ina ia viia ai la afio, ma taupaiaina ai oe lo matou Atua ia matou auaunaga o lo o fai nei. Ia o lena le matou tatalo ma le olega le Atua, tuuina atu faatasi ma o matou loto ina ia e silasila mai i ai, ma ia e talia mai i lou lava alofa tunoa. Ona o Iesu Keriso lo matou Alii ma le Faaola ua tatalo atu ai nei. Amene. Le Alii e le Atua e, le fai mea e mafai. Ao galuega e. o lena ua outou faafofoga mai paia o Samoa ua fita maimoa mai ma maua mai le amataga o le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou i lenei vaega tau amata o la matou tautua i lenei aso. O lea ua tulai mai le taimi ua toe 25 minute ona ta lea o le itula e 6. Ae faatalofa atu i le agaga faaaloalo i lo outou paia Samoa, ia mai lava i mauga tetele seia paia mauga iti, ia o le lautelega o lo tatou atunuu i ona paia e masani ai, ae tainane foi o paia faale-Ekalesia ma le Talalelei, ia matou te faatalofa atu ai i lo outou mamalu. Talofa, talofa, talofa lava. O le agaga faafetai lava e tuu atu i le Atua i lana pule faasoifua, au manu ai mea uma, folauga sa feagai ai, ae tainane foi le alafai mai i fanuga matagofie o nisi itulagi o le lalolagi nei, ia ua faatoa aulia manuia mai lenei aso fou. Ia, o le itu lava e tatau lava ona aua ne i o tatou faagaloina, ua mafai lava ona o tatou pale pea i manuia e pei ona o tatou saafi i ai, ina ua le tuulafoaiina e le Atua lo outou soifua, ae tainane foi o so matou ola. Mea le faafeiloai atu ai le agaga faaaloalo i lo outou paia ma lo outou mamalu. Talofa, talofa, talofa lava. Taoto atu ia i le usoga a Tumua ma Pule o Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Ae tainane foi Tama Matua, le Auvaa o Tootoo, ia o Faleupolu Totofi, ia te outou Tootosina ma Tootoouli o la outou fatuaiga tausi, ia, ina ia outou tausia paia ma sa ma faigata o lo tatou atunuu, matou te faafeiloai atu ai i le agaga faaaloalo. Le ituvai o le Talalelei, ia, i fatafaitaulaga eseese, tainane foi le aufaigaluega totofi a le Atua o lo o latou tauasuina le vai o le ola i la latou tulivae le gase i le Atua i le faiva tatalo i lea aso ma lea aso, ia, aua se manuia faaleagaga o lo tatou atunuu. Faafeiloai atu ai le agaga faaaloalo, talofa lava. Malo le soifua manuia, malo le lava, le lagi mama, ia tainane foi o le pale i fuafuaga e pei ona i ai i lenei aso. Ia, e le gata i lea, o paaga foi ma aumea mamae a lenei auaunaga ua mafuta mai i le Facebook, ia matou te faafeiloai atu ai i le agaga faaaloalo. E faatalofa atu ai ia i le uso ia Ionatana Laloulu o lo o maimoa mai. Talofa lava Jonah, malo le soifua manuia. E le gata i lea, o le faafeiloai i le susuga ia Opeta Winterstein. Talofa lava Opeta, malo le soifua manuia. Ia, o lo o afio ma papaaao i Sydney, Australia. E faafeiloai foi ma faa good morning atu ia Fuarosa Muliauma Masealii. Muliau Masealii. Talofa lava Fuarosa, malo le soifua manuia. Tia Lapana, talofa lava. Dodger Blue Fu, o lo o faapea mai, lelei o tagata uma ou te faamoemoe ia maua lenei savali i lou ola lelei. Alofa, alofa ma faaliga mai Torrance Carson, Los Angeles, ia faamanuia le Atua ma ia i ai se mea lelei. Ia, faatalofa atu foi ia Kasileta Tuiavii, malo lava Leta, ia faafetai o lena e manuia. Ia, e faapea foi ona faatalofa atu i le tapuaiga o le faletua ia Soli Ulale, talofa lava Soli, malo le soifua manuia, malo le galulue i lenei aso, faafetai mo le tapuaiga faifaipea. E faafeiloai atu foi i si ou tuafafine ia Helen Alo Ulugaono, mafuta mai Tacoma, Washington, talofa lava, malo le soifua manuia dear. Ia, i ai le manatu o lo o sologa manuia mea uma o lo o feagai ma si oulua aiga, alofa tele atu ma oulua. Kelemete Pesamino, faafetai i le faafeiloai mai. Ia, faatalofa atu ai i le agaga faaaloalo. E faafeiloai foi i le susuga ia Fata Nicholas Iulai Aua Lavea. Talofa lava, malo le soifua manuia i lau tofa Fata. Faapea foi ona faafeiloai atu ia le uluai alii Agnes Smith Moores. Talofa lava, malo le soifua i lau afioga le uluai alii. Ia, e faapea foi ona Faafetai ia te outou uma lava i a outou saunoaga faatalofa faafeiloai mai i lenei auaunaga. O lo o faapenaina foi ona o matou faapai atu i le agaga faaaloalo, ia, ona o lo outou faatasi mai. Faafetai tele lava. E faapea foi ona faafeiloai atu ia Hadasha Vaimoana, talofa lava, malo le soifua manuia, le tamaitai ia Sofi Andrew, malo, malo lava le soifua manuia Sofi, e faapea foi ona faafeiloai atu ia Fiaoo Tuitagavaa Fono T. White. Malo le soifua manuia. All the way from Georgia, USA. Malo, malo faafetai tele. O a mai le tau i lo outou itulagi Fiaoo. Ia, faafetai tele lava i le mafuta mai. Faafeiloai foi ma faatalofa atu ia Afoa Filemu Samuelu, Fanoga Sepulona, o le tamaitai ia Nora Schwalka, a Jill Schwalka, talofa lava. Malo le soifua manuia Tusi Mefi, ia faafetai le faatasi mai ma le faafeiloai mai foi. Faapea foi ona faafeiloai atu i le agaga faaaloalo i le susuga ia Tonise Nona, talofa lava. O le faafeiloai atu i le agaga faaaloalo ia Tammy Fiso Alun, talofa, talofa lava. Malo le soifua manuia. Faapea foi ona faafeiloai atu i le faatasi mai o Frederick Taala, talofa lava Fereti, malo le soifua manuia. Ina Ola Faamoe, malo lava, faafetai. Faapea foi ona faatalofa atu ia Imeleta Maddox, o lo o mafuta mai Aukilani, Niu Sila, o le susuga ia Pua Fata, talofa lava, Fia Filemu Ulberg, Peauli Alatasi, talofa, talofa lava ma outou uma lava. E faafeiloai foi ia Pohine o lo o faatasi mai, Tina Tilo Mai Toleafoa, talofa, malo le soifua manuia. O le faatasi mai foi o le susuga ia Jerry Vini e faafeiloai atu ai le agaga faaaloalo, Amy Oliuch, talofa, talofa lava, mafuta mai o Tara, New Zealand, malo le soifua manuia, masalo ua malulu outou la Emile. Faapea foi ona faafeiloai atu ia Lucy Sua Lafolua, malo le soifua, mafuta mai Sini, Ausetalia. Aniva Saufoi, talofa lava, o le viiga lava o le Atua e moni ai le saunoaga. Aniva, faafetai, faafetai tele lava. E faapea foi ona faafeiloai atu ia Sami Siafolau, Istoa Taaga, faamalo atu ma faafeiloai atu i le agaga faaaloalo. Faapea foi le afioga i le Tootooalii Tofilau FT Watisone, malo le soifua manuia, o a mai le tau i Brisbane. Ia le foi la ua feiloai mai, faatasi mai le afioga i le Suafa, ia le afioga ia Pei Tauiliili, faafeiloai atu ai le agaga faaaloalo, malo le soifua ma le lagi e mama i lau afioga, lo le pale foi i feau o lenei aso fou i lo outou itulagi, talofa lava, faafetai le faatasi mai. Katerina LM Fati, malo le soifua, faafetai, faafetai tele lava. Ae faapea foi ona faafeiloai atu ia Story M Thompson, talofa, talofa lava. Faatalofa ia Laavasa Tofilau Moeloa, malo le soifua manuia i lau afioga i le Tootooalii. Faapea foi ona faatalofa atu ia Laa Lafoga, malo le pale foi i feau o lenei aso Laa, faafetai, faafetai tele lava i le faatasi mai. Ia, faapea foi ma nisi o le paia o le atunuu o lo o mafuta mai le YouTube, ia o lo o maua foi lenei auaunaga, ia matou te faafeiloai atu i le agaga faaaloalo i lo outou paia, talofa lava, malo le soifua manuia. O le pese o le a taina atu faalautele atu ai sa matou faafeiloai, ia e tainane foi o alofaaga mo outou uma lava ina ua mafuta mai le tamaitai ia Anastasia Mafua, talofa lava. All the way from Pago, American Samoa, talofa, talofa lava. Se mai le faafofoga. Le taualaga a Solomona e. Siufofoga matagofie o le afioga ia Savea Alapati ma le faletua o Maria, e le faafiafiaga a le Penina o Tiafau mo lo outou paia Samoa i lo outou fita tapuai mai. E o lo o agai pea le faafeiloai i le paia o le atunuu, ua o foi ua mafuta mai i lenei taimi, e faafeiloai atu ai i le faatasi mai o Fina Sialau, faapea foi ia le susuga ia Sami Siafolau. Faafetai tele lava Fina, ia, lea ua maua atu o lou taimi muamua lea ua tatou mafuta ai, polokalame a le saafi o le faioa i lalo o le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou i lenei aai o Long Beach, LA, California i Saute nei. E le manatu o lo o manuia mea uma lava i lo outou itulagi, Melbourne, Australia. Ia, o le taimi foi lenei ua suia foi le tau ia te outou. Ae faafetai, faafetai tele lava i le faafeiloai mai ma le faatasi mai. Faapea foi ona faafeiloai atu ia Lily St. Millicent Laauli Vagana. Malo le soifua manuia Lily. Faafetai i le faatasi mai. Faafeiloai atu foi i le faatasi mai o Wayne Tafua. Malo lava Wayne. Ia. Faapea foi ona faatalofa ia Laumua Tasi Toa. Talofa lava, malo le soifua manuia ma le lagi e mama. Faafetai i le mafuta mai. Ua mafuta mai foi Maaele Toilo, Toiloio. Masalo o Toilolo. Ia, talofa lava, faafetai le faatasi mai. Siolo Sega Faumuina Randall, talofa lava. Malo le soifua manuia all the way from Utah. ia, i le aai masima, talofa lava. Ia, faafetai Rosa, ia, faafetai le mafuta mai, aemaise foi o le faamalosiau mai. Lani Frenton Anae, talofa, malo le soifua manuia. Faafetai, faafetai tele lava i le faatasi mai. O lea ua tulai mai le tatou taimi toe 7 minute ona ta lea o le itula e 7. Pei foi ona masani ai i aso Gafua taitasi a tatou polokalame. Aso Gafua lena i lenei atunuu o Amerika o lo o matou galulue tautua atu ai le paia o le atunuu i so o se vaega, so o se atunuu o le lalolagi o maua mai lo matou leo. A o le aso lua lena i lo tatou atunuu o Samoa, ae tainane foi Ausetalia ia ma Niu Sila. O polokalame la e pei ona i ai ia, i lo tatou feagai ai ma lo tatou Malo i aso Gafua taitasi, ia, o lo o tapena mai foi lena faamoemoe aua lenei aso. O le afioga ia Vui Seinafolava Masinamua, ta le itula e 7, taimi faa-Pasefika i lenei aai o Long Beach, ia, o le a liliu atu ai tatou faasalalauga i le faatalanoaina o le tatou Malo e pei ona i ai i aso Gafua taitasi i a tatou polokalame. Afioga ia Vui Seinafolava Masinamua, ia, o lo o i Samoa, o lo o tatou maua ai foi nisi updates o mea o lo o tutupu, ia, aua lava foi lo tatou nofo faatalitali pea i lenei vaitau, ia, po o afea, a o le a se auala o le a mafai ona sologa manuia ai le gasegase o Malo o lo o feagai ai pea ma lo tatou atunuu. Ia, tala le itula e 7, ia, ona outou faafofoga loa lea i se faatalanoaga ma lo tatou Malo mo le itula e 1. O lo o faatasi mai le tamaitai ia Luse Fono T7 Tupufia. Talofa lava Luse, malo le soifua manuia, malo le faafetai le talotalo mai o lou aao ma fatu lapopoa e tolu ua momoli mai o ikafio la e. Pe o le a tua i fea nei fatu. Tai, faafetai lava. Ua taunuu mai foi a tatou tala mai lo tatou atunuu, le sui o lenei auaunaga o lo o i le atunuu i Samoa, o lo o galueaiina aua le faalauleleia o le tautua mo lo outou paia, le afioga ia Leilua Ame Tanielu. Ia, o le a toe ta atu foi la le isi a tatou pese lea a maea, ia ona outou faafofoga mai lea i tatou tala fou o le a feagai ai ma lo outou faafofoga mai. Ai. E le uma le matagofie o nei fatuga. Pei ona outou faafofoga mai ai o pesepese atu ai ia tama ma teine o le Kolisi Faafaiaoga o lo tatou atunuu, ia e pei ona silafia uma e le atunuu. Ia le manatu o nisi foi o lenei aufaipese ua fai i lagi la latou folauga ona ua avea ma tagata matutua. Ia ae masalo lava o soifua pea nisi. Ae o le a lava le umi o ia foi fatuga, ia ae toe fafagu mai lava i o tatou loto ia le matagofie foi o le ituaiga musika na o tatou amata mai ai na ona po. Leai lava ma sina mea fai faili a o pao ane ai. Na o le fala lava lena e tatou te tou te faafofoga ma maua i sa matou faalogo, ia o pao ane ai. Tulai mai le tatou taimi 1 le minute ua tea ai nei le itula e 6. E faafeiloai foi i le paia o le atunuu ua mafuta mai. Elisapeta Sione, talofa lava, malo le soifua manuia, o lo o mafuta mai Melepone, Ausetalia, faapea foi ona faatalofa i le faatasi mai o le susuga ia Apineru Ielemia, talofa talofa lava Apineru. Agalei Walker, malo le soifua manuia. Ia, e toe faafeiloai atu ai i lo outou paia, outou uma lava e pei ona ou faalauina atu outou suafa, faatalofa atu ai i le agaga faaaloalo ma momoli atu le agaga faafetai e tusa ai o a outou saunoaga faafeiloai mai aua lenei auaunaga. O lea ua taunuu mai a tatou tala mai lo tatou atunuu o Samoa. Pei lava ona fofogaina atu i le taimi ua mavae, o le sui o lenei auaunaga o lo o i lo tatou atunuu, ia, o le afioga ia Leilua Ame Tanielu, ia, o lo o fitaituga i le tauaoaoina o tala tuufaatasi, ia ma le fofogaina mai, ia, o lea o le a outou faafofoga mai i ai. O Hana Lave Matautiu o faatasi mai, talofa lava, malo le soifua manuia, ia, usi mai loa la le faafofoga i a tatou tala fou. Talofa lava, o au Atamua mai Samoa. I le valaauga muamua mataupu faasaga i le fesiligia ai lea o le faaletulafono o le faatautoga o le Palemene, lea na faia i le aso 24 o Me, ua faatulaga atu ai nei le faamasinoga o lena mataupu i le aso 28 o le masina nei. Ae muamua i luma mai le faamasinoga o le tagi a le Vaega Faaupufai a le FAS, faasaga i le Taitai o le HRPP, o le sa avea ma Fofoga Fetalai, o le Failautusi o le Maota Fono ma le Loia Sili i lo latou faatauagavale po o le le aloaia lea o faaiuga a le Faamasinoga lea e valaau ai le mataupu lena i le aso 21 o Iuni. A le mataupu po o le tagi a Fuatimau Maumea le Niu o le HRPP faasaga i le sui manumalo o Vaimauga, Sula Manaia Fetaiai Sula Manaia Tauiliili, lea na talosaga ai Fuatimau Maumea le Niu e tatala i tua lana tagi, ma ua tuu atu i ai le avanoa e toe foi ane ai le Aso Gafua i le 10 i le taeao mo le aloaiaina o le latou mataupu toe faaui i tua i luma o lana Afioga le Faamasino Sili Chief Justice Perese ma Tuala Warren. I le isi mataupu o le tagi afualo Dr. Wood Salele, o le Taitai o le Vaega Faaupufai a le Tautua Samoa, o se matai ma le afioaga o Fogatuli ma Sagone, faasaga i le faipule manumalo o le FAS Fepuleai Faasavalu o Faiaai ma Samatauta. Ma faamasinoina e le Afioga Justice Roma ma Justice Tuatagaloa. Na tamua lava iā Afualo molimau mai lana itutagi. O le tamaitai loia iā Muriel Lui o le Lui Chang Law Firm na tula'i mo Fepuleai Faasavalu, a o le Susuga Tufuga Fagaloa na tula'i mo Afualo. Molimau Afualo, o le aso maliu na lotu ai le taitai o le FAS, le Afioga Fiame Naomi Mataafa i le lotu Metotisi i Samatauta, ma ave ai le meaalofa e $2,000 ma le $500 i nuu taitasi. Na tuuaia e Afualo, sa toatele na palota i Samatauta pe ana le lolotu atu le vaega lea, sa 144 ana palota, ae 98 faasavalu, ma e le tele lava ni palota e va ai laua, 381 faasavalu ae 370 ia. Ua afaina le palota ona o le mea lea e pei ona ia taua ua ia iloa ua fao ese le manumalo mai iā ia. E le gata ina faatoa lotu lea o Fepuleai i le lotu lea, ae toe o atu ma le Sao Faapito. Peitai, na ioeina e Afualo e le i i ai i le lotu, ma o le tupe foi na lafo o tala a ana molimau. Na tuuaia e le loia a Fepuleai Afualo i le alu ane i tala faalogo po o le alu ane lea ma tala faalogo, auā e le i i ai, ae o tala a ana molimau. Ae o le tupe lena na ave o tupe auō a Fiame. Peitai o finau Afualo e tali le faaaloalo i le faaaloalo, ae pule latou pe talia pe leai, ma o le lotu o le faa-Samoa o aga na ae le faamalosia ma e le mafai ona faia i lalo o le Tulafono. O le isi molimau a Afualo e aofia ai le susuga a Fiu Tafale, 65 tausaga le matua o Fogatuli, tausi aiga ma palota ia Salega Nu.1, ma ia tau o le faalauiloa a le FAST i le maota o le faifeau Metotisi na avane ai le $2,000 ma le $500 mo Fogatuli. Le tupe lea i molimau a Fiu Tafale sa faasoa i tinā ma tamaitai, ma o le faatosina ia malo Fepuleai, ma sa avane ai foi le latou tupe. Na tautino e Fiu sa i ai i le road show ma e na o le lua nuu na tapena, o Faiaai ma Samatauta i le ava ma palapala malo. Na ia ioeina o le faaaloalo i le faaaloalo e felafoai, peitai na ioeina foi e le molimau lea a Afualo le avatu o le latou tupe auā sa i ai, ae leai se latou mea na alu ai, ae sa na o le taliga o le faaaloalo. Na ala ona leai se latou mea e fai auā e le i logoina latou, ae ana iloa e fai lava ni latou mea. E $500 na avane ia Fogatuli maua ai lana $30, ma o ia sa tufa tupe. Na te ioeina foi le talia o le faaaloalo lea pe a faapea o ia na tu i le tootoo. Taua foi e le molimau lea a Afualo, o le upu a Laauli na fai, ia tautuana le palota. Peitai lana faamatalaga faatautō i le aso 28 o Aperila, e leai se faaupuga faapea o i ai. Ae o le tala foi lea a le isi molimau sa fai, e le o faamauina aloaia foi. Na faamanatu e le Faamasino Justice Tuatagaloa, o se molimau taua tele lea, ae le o maua i faamatalaga a Fiu Tafale, peitai, o le tali a Fiu, ua misi i lana tala. Sa le mafai ona auane ai isi molimau e toalua a Afualo ma faia se malologa a le Faamasinoga e talia ai le taunuu mai o molimau nei mai Savaii. Tusa o le afa 3 i le afiafi ae toe faaauau le mataupu lava lea ma talosaga le loia a Afualo le susuga a Tufuga Fagaloa Tufuga e le o omai molimau mai Savaii. O maua faapea ua faamata'u e lo latou nuu. Ia ma tatalo ai tufuga o le Faamasinoga e tuu atu se avanoa mo a latou molimau taua tele ia mo a taeao. Na talia e le Faamasinoga le talosaga a tufuga ma le tuutuuga a oo atu i le taeao e le i omai lava molimau ia, ia o le a faasolo lava taualumaga o le Faamasinoga. A o le i oo mai le mataupu lenei i le Faamasinoga, na masii mai sui o le itumalo o Salega Muamua i le Ofisa o Afualo i Matautu mo se talosaga e ave i tua lana tagi. Ma o le tala matai nei, sa talia e Afualo le latou savali e faaui i tua lana tagi. O matai ia mai le falelua o Faiaai ma Fogatuli. Peitai na toe savalia foi e Faiaai ma Samatauta le afioga a Afualo, ae sa teena e lona faletua e le i taliaina i le tala a le tasi o matai. E toe faaauau ai i le aso Lua ia ma faamasinoga lenei e 7 molimau a le itu tali a le faipule ia Fepuleai Fasavalu ua sauni e tulai. Ae i le mataupu a Setefano Taateo ma Agaseata Valelio Tanuvasa Peto lea o lo o faaauau ai i le aso Lua o le vaiaso nei i luma o la Afioga Justice Nelson ma Justice Tuala Warren. Ua ua tamua nā mai Samoa i lenei foi itula. Atonu o lena ua logomaua mai i le faafofogaaga a le atunuu ia le fofogaina mai e le Afioga ia Leilua o a tatou tala o mea o lo o tutupu i lenei foi vaitau i lo tatou atunuu. Lea ua tulai mai le tatou taimi, 9 minute tea ai nei le itula e 6. E faafeiloai atu i le faatasi mai o le susuga ia Sosisi Mumu. Talofa lava, malo le soifua mai i lau Afioga. Faafetai tele lava i le faafeiloai mai. Faapea foi le susuga ia Iese Tupua o lo o mafuta ma faatasi mai i Hawaii, Leonia Vaa, talofa lava Marisa Tairi, malo le soifua. E faafeiloai foi i le faatasi mai o Vao Afi Faatau, talofa talofa lava. Ia, ta atu foi se isi a tatou musika lea, ia e mavae ai foi foe o le tatou mafutaga i lenei vaega o le aso. Whauri mai o maunga pea whafua o ni timunga O loto le tutusa wala e ona le maua se iunga O ai e le poe wana o pue se ina dia oe Mana'o ia i le loto ae vaivai lou tino e Sau sau ia tao i taevaeva nei o Pe ta te nonofo i le malie o si ou loto Aua nei e toe ma salo salo fuga E te talitonu pe a ta sosola i maunga Le vave a ao le ta whaoata I tae ua moe i lou mata Pe a faasolo Ua pei o se ata o foliga i lou nei agaga Leai se mea ou te mafaia Na o le iuga o lou fai O lenei tala e matautia O le oti o te talia. Sa ou tamilomilo ia o aoga Ma lou loto ua tumu i le alofa Fia vaai ia oe faailoa O lo o faamuli mai Samoa Lau pele ua e polepole vale Ua e tu i le uta le vale Ua e le onosai mai faapalepale O sou tofita mai le lagi Aue ia e afai ua e musu ia te au A o fea foi au tala manai au Upu faamafanafana O lenei ua osia A o lenei ua lepetia Talofa e lou au sa mafamau Ia lau pele Ia lau pele Ia lau pele Ia e manatua o le aua La e valaua A e savali aua nei e toe tepa i tua Ia lau pele Ia lau pele Ia lau pele Ia e manatua o le auala e valalua A e savali aua nei e toe tepa i tua. faamolemole atu pea aua lau faafofogaaga Samoa, ia tatou faafiafiaga aufaipese o i Fifiloi. O lea ua 14 minute e tea ai nei le itula e 6. Faafeiloai atu i le faatasi mai o Tavita Lio, talofa lava, Annie Pele, talofa, talofa lava, malo le soifua manuia. Faapea foi ona faafeiloai atu ia Siua Mutia Patu, ia. Faapea foi le tamaitai ia Fuarosa Muliau Masealii, ia, o lo o mafuta mai pea, faafetai. Taulagi o Petaia Filivao, malo le soifua manuia, faafeiloai atu i le faatasi mai. Saimua Tuimavave, ioe, faafetai, faafetai tele lava mo finagalo e tusa ai foi o la outou fita faafogafoga mai, ia, ma ua logomaua mai foi ia tatou tala mai Samoa. Ae faafetai mo finagalo e pei ona faaalia. Faafeiloai atu i le faatasi mai o Salavai Alain Brissett, talofa, malo le soifua manuia. Faapea foi ona faafeiloai atu ia Tua Tupuivao, malo le soifua. Mafuta mai San Francisco, California. Talofa lava. Malo, faafetai tele lava. Manuia fuafuaga o lo o feagai ai Tua. E faapea foi ona mafuta mai pea le tamaitai o Sofi, ei, Andrew. Ia, e matautia lava mea ia e tutupu mai i lo tatou atunuu. O le tulaga lava lea e pei ona sau ai lo tatou atunuu pe a maea ana faiga palota i lea tausaga ma lea tausaga ma lea tausaga. E kaika mai lava le loto o le, o le, o le tausaga fou o faagasolo pea ia faamasinoga. Ioe, o le malie foi ia i le faalogologo o nei mea o molimau. O le mea la e ofo ai i ina, ua se aumai i ai so outou finagalo, leaga e ese foi sou lagona, ese sou finagalo, leaga o le mea e tatau ona faaeteete i ai le tagata o le a fai ma molimau i se faamasinoga, o lana tautoga. Ioe. A manatu i nisi faamasinoga ua mavae atu, uma ona outou faafofoga i ai, maua foi sa matou faalogo. Uma le tautoga, sau le molimau, e molimau ina ua faaaoga le mea o le tupe e fai ai le faatosina i le palota, ae fai age, e leai e le i sau i ai le sui tauva na o i le sui tauva. O le mea pito sili lena ona ofoofogia. Ia, o tatou talatalanoa la, po o le a le ituaiga afaai lea e i ai le tagata lea. Ioe, e malie, e ese le malie i le faalogologo. Faafeiloai ia Tony Senona, talofa lava, malo le soifua manuia, all the way from Melbourne, Australia. Talofa e, toatele lava le au Melepone lea ua i luga o le tatou malae. Si ou uso lea mai Aukilani, Niu Sila, Dover, Motu Motu, Savaii, Naea, Fru, malo le soifua manuia, brother. Ia, e i ai le manatu o lo o sologa manuia ia lenei aso lua i le feagai ai ma galuega. Ia, faifailamu uso, alofa tele atu. Fina Sialau, ia, ioe, o le faatasi mai o Fasamalu Alefa Lotovale, e faatalofa atu ai i le agaga faaaloalo, mafuta mai Sini, Ausetalia, faafetai tele lava. O le uiga lava lena o auaunaga faafaleualesi faasalalau, tapena e le gata o lenei atunuu o lo o i ai, ia, ae tatau foi lava ona maua sina update mai lo tatou atunuu e ala i ni tala e faafofoga i ai, ia, pe a o matou lipotiina atu. Ioe. Lea la e pei ona i ai tala malie, o tala lava o faamasinoga, ia, o lo o faagasolo nei. Pei o le isi vaega lena e fia faasao atu i le fofogaina mai o tatou tala fou mai Samoa i lenei aso. O le feagai ai o le Ofisa o Faamasinoga ma le taulimaina o le mataupu i le tagi o lo o taulamua ai le Loia Sili a le Malo e tauave ai le mau a le HRPP e uiga i le faatautoga na fai a le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi o lena na fofogaina mai o le a ua toe tolo i le aso 28. Faasaoina atu la faapenei o le aso 21, aso 21 o le masina lenei ua tolo i ai ia isi foi taualumaga o le faamasinoga lena, ia e pei ona i ai le faatautoga i lalo o le faleie a le First Party. Ae o le faamasinoga i le moliaga o le toafa e pei ona molia ai i le tagi a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi e faatatau i le le sa avea ma Palemia i le Paeaiga ua mavae faapea foi le Fofoga Fetalai ua malolo litaea ina ua faamavae ma maea le taimi o le Paeaiga tuai o le Loia Sili faatasi ai ma le Clerk o le Failautusi o le Palemene o le aso 28 lena ua tolo i ai e le o le 21. 28 ua toe tolo i ai le faamasinoga o le toafa ula vavale lena, ia faatasi ai ma le aso 21 ua tolo i ai le faaauauina o le faamasinoga ia i le tulaga o le tagi a le Loia Sili ma le HRPP i le faatautoga na fai a le Faatuatua le Atua Samoa ua Tasi. O si faasaoga laitiiti lena mo lo outou faafofoga mai. Saumalama Aieti talofa lava, e faapea foi ona faafeiloai ia Tinei Ray Brown, malo le soifua manuia. Ua mafuta mai le susuga ia Mars T. Futi, faatalofa atu ai i le agaga faaaloalo. Tuugatiti Tiatia, talofa talofa lava, malo le soifua manuia. Ma le tatou sui lea e mafuta mai South Korea, Saumalama Aieti, talofa lava Saumalama, ia, o a mai lena itulagi, a, faafetai o i ina i le itu i Matu lena e i ai, faapea ta ita o luga i le kama leaga lea o, a, o ai foi le igoa o le tou, o le Peresetene puupuu saasaa lena. North Korea lena e i ai le tama faigata lena. Ae faafetai ia Saumalama i le mafuta mai. Asiasiga fia pai, ia malo foi. Faafetai, faafetai tele lava i le faatasi mai all the way from Petesa, Amerika Samoa. Sau ma le song request a le tamaitai ia Losa, traditional melody by Taumeasina Band mo le au mafuta. Ia, o le a tapena atu i ai le pese, ia o le pese lenei a ua alofa atu ai le tamaitai o Rosa, ia mo Samoa uma lava ua mafuta mai i lenei taimi le tautua a le siufofoga o le taeao fou, ia le pese mai le Taumeasina Band, ia o le a taina atu mo lo outou fita faafogafoga mai. 22 minute te ai nei le itula e 6, ia ta le itula e 7, tatou malo vui seigafo lava masina mua. Ia usi mai le faafofoga. Hey! O lea ua 27 minute tea i nei le itula e 6. E pei ona faasaoina atu nisi vaega sa fia fofogaina atu aua le aumaia o tatou tala fou e pei ona i ai. Ia toe faafofoga mai o le faasaoina nei o tatou aso ma taimi e pei ona taoto ai faamasinoga o lo o feagai pea ma lo tatou atunuu i lenei taimi i le va o le faigamalo sa taitaia lo tatou atunuu i le paeaiga talu ai, ia ma le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. O le faamasinoga i le tagi e tau lamua ai le Loia Sili, ia, mo le HRPP aua le tulaga e pei ona i ai le faatautoina o le faigamalo fou e pei ona tulai mai nei, o lea ua taoto atu nei e toe iloiloina ma galueaiina i lalo o le galuega a le Ofisa o Faamasinoga i le aso 21 o Iuni. O le aso 28 ua tolo i ai le faamasinoga o le toafa lea na tagi, o le tagi faasino a le First Party i le Palemia e pei ona i ai i taimi ua mavae, ia, o le Fofoga Fetalai, o le Failautusi o le Maota, ia tainane foi o le Loia Sili. Aso 28 la lena ua toe tuuina atu i ai. Faafeiloai atu ia Sini Paulo faapea foi le tamaitai ia Emi Autagavaia. O le agaga faaaloalo foi e faatalofa atu ai ia Maria Fatima Le Vale, talofa lava Faina Tolo Vaa, malo, malo le soifua manuia. Faapea foi ia le faafeiloai atu ia William Leleai Inu, talofa lava, malo le soifua, malo foi le lavapapale foi i fuafuaga sa feagai ai i lenei aso, ia, ma le agaga faafetai i lo outou faatasi mai. E faapea foi ona faatalofa atu ia Asiasiga Fiapai, malo le soifua manuia Asiasiga. O le fesili a le tamaitai Afina Sialau o lo o faapea mai, o lona uiga o lea la a faatalitali le ofi atu o le faigamalo fou i le faamasinoga nei e faasolo, ua pei ua tau fiu foi le faatali ma le onosai. Ia, o le fesili lena a le tamaitai ia Faina Fina Sialau. O lo o faapea mai, toe faafofoga tasi lava. O le fesili lava i lau susuga, o lona uiga, o lea la a faatalitali le ofi atu o le faigamalo fou i faamasinoga nei e faasolo, ua pei ua tau fiu foi le faatali ma le onosai. Talofa e. Ia. Ua faatasi mai a Suafaiga le Telesa Sili Faaiu i lenei taimi, faatalofa atu ai le agaga faaaloalo. O lo o mafuta mai i Alafua i lo tatou atunuu i Samoa. Faafetai tele lava Suafaiga le Telesa e tusa ai o le faafeiloai mai. Ia, e pei o lea e faaiu mai, atonu pei o se fesoasoani lea mo le fesili a Faina. E faapea mai Suafaiga Telesa, Kalosia ae vave uma nei faamasinoga, amata loa le Malo fou, le First Party ia Fiame, our Prime Minister. Ia, atonu pe tau maua ai sina faamafanafanaga Fina. Ia. Faafeiloai atu i le faatasi mai o le faletua ia Leka Robert, mafuta mai i Salt Lake City, Utah. Talofa lava Leka, malo soifua manuia. Faafetai, faafetai tele lava i le faatasi mai. O atonu o le a le atoa atu i nei se tali faina, a Fina, e tusa ai o le faafesili. Ae o le mea moni ia, o lea e loma mai toe 28 minute ona tatou feiloai lea ma le tatou Malo mai Samoa, le afioga ia Fui, ia Vui Seinafolava Masinamua. O ia lena o le isi sui o le, o le Pati po o le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Manaia la le fesili lea, ae o le a fesiligia ai le Afioga ia Vui. Ia, e lelei lava lo tatou faalogo atu, aumai sao lava le tali ia i latou o lo o numia i totonu o faamasinoga nei, ia, ma o i latou foi o lo o i ai tonu lava i le taimi o lo o tupu ai mea nei. Ia, ina ne i taumatemate atu foi ma avatu sau tali e fua i lata tapenaga i lipoti e pei ua aumai ona oo mai, ia ae le faamalieina ai lou finagalo. Pau lava le fautuaga ia te oe le mafine, ia aua le fiu le onosai, faatuatua pea i le Atua, ma faamaoni tatou uma lava i le tatou tatalo. O le auga o le faamoemoe uma lenei, ia laveai Samoa. Ioe. O le a le mea ua tupu ia Samoa o le a laveai ai fua? O le isi lena fesili. Ia, o le tali e faapenei, a toe tuulai mai tagata nei e taitaia lo tatou atunuu, o le a matua iloga ona pagatia i tatou. Lea tatou te faalogologo atu i a latou tala ia e aumai faapea e leai lava se popole, e leai ni mea faapena, e le o afaina o tatou eleele faaleaganuu, o le a ma le a. A o le a sa outou silafia i eleele la ua tutu ai maa a Saina, mae papae foi ia e leai lava ma se upu Igilisi o i ai. O le a se silafia i ai ma se iloa, a o se manatu foi ia i le feagaiga ua uma ona osi ma Saina, sainia ai le feagaiga e lo tatou, e le alii sa avea ma Palemia muamua, ma saini ai le feagaiga lena e lisiina atu ai ni eleele o lo tatou atunuu i le Faalapotopotoga o Tagata Saina mo le umi e 160 tausaga. Ia, faatasi ai ma le tele lava o le mau tupe o lo o leiloloa. Tupe o le tsunami, o le tupe o le misela, o tupe a le Manu Samoa, ia, e le o lelei ona tali. Ae le gata i lena, o le tele lava o mau mea o lo o faananefu nei, o le fesili tele lava, aisea ua le tutoatasi ai lava Le Ao o le Malo i lona lava tulaga? Saili sau tali, saili sau tali. Ae o le isi lena fesili, aisea lava ua na o le fai atu ai lava o le tamaloa sa Palemia i lea tagata ma lea tagata e faapei ma faapea? O tulaga la na, o le matuai ogaoga lava i le taimi lenei i lo tatou atunuu. A toe tulai mai le vaega lea, e malie lau faitau atu i se vaega foi o le article a se tasi foi na i totonu o upufai o le atunuu i taimi ua mavae. O le a ou le taua le suafa, e pei e foliga mai o lo o ona fesiligia ai po ua tatau ona toe faaigoaina ma faaaogaina e le Vaega Faaupufai lea la latou igoa lea e i ai nei o le HRPP. Ioe. Ia, e ui lava ina aumai faanoanoaga a si alii ona o le igoa sa faa, sa fatu mai totonu o le maota po o le fale o lona tama sa i ai i le amataga. Ia, ae pei a manatu atu i lenei taimi, ua le o toe tusa ai le uiga na fatu ai e toeaiina ma tamalii o le atunuu na o latou faavaeina le pati lea sa taua o le HRPP i ona po ua mavae ma le galueaiina ma le faatinoina ma le faasavalia ina ia tumau pea le atoatoa o le lelei o lenei igoa. Ae faufautua atu lava ia i tatou, tatou onoonosa'i, tatou tuu talosaga pea i le Atua e ala i le tatalo ma le anapogi, ia, ina ia alofagia Samoa, ia aua ne i to fatu i moana ona tofi. Faafeiloai atu i le faatasi mai o le Susuga ia Tuisamau, Susuga i le Siampini o le Siampini Fata Too. Malo le soifua manuia Champ. Ia, pei e i ai sou finagalo o tau aumai se faamolemole lava IT se i toe tuu ane lava i lalo ia le. O lea o le a fai le faatoesega aloaia a Jacinda Ardern, New Zealand Prime Minister, ona o tulaga faaletonu ma le lē mafaufau sa aafia ai tagata Pasefika, ok, i le Dawn Raids 1970 to 76. Ia. e 6 tausaga, 70, 80, 90, o lea ua 40 ma ono tupu tausaga, a o lena faatoa faatoese le Palemia Niu Sila. Ae manaia foi, po o le a lava le umi, e i ai le taimi o le Atua e faatino ai mea lelei e ao ona fai. Faafetai Champ mo le lipoti matagofie. Faafeiloai atu i le faatasi mai o le tamaitai ia Lulu, faapea foi Sii Tanu Aulilo, Tanu Aulilo, malo le soifua manuia. Ia, Fina, a lailoa e le tau, e le tau faafetaia se auaunaga. Pau o le mea lava mai le onosai, atonu o le a ou faaleoina le fesili lena, ia pe a o tatou mafuta ma le afioga ia Vui Seinafo lava Masinamua. Ia, o le faafeiloai ia Tonise Nona, faapea foi le susuga ia Ronald Taloalii Tui. Talofa, talofa lava. Malo le soifua manuia Tonise faapea foi le susuga ia Ronald. Ia malo lava le soifua manuia. O lo o faapea mai Tonise, o lou iloa i ai, ua tatau ona usu le fono a le Palemene, aua foi e 26 i le 25, ae faasolo lava faamasinoga latou e pei lava o mea na sau ai mai le 1962. Malo Tonise, o tulaga tonu lava na sa tatau ona i ai, ia ae manatua foi Tonise, faapea foi le fita faafogafoga a le atunuu. O le isi igoa e tatau ona faaigoa ai le sa avea ma Palemia o lo tatou atunuu, e tatau ona faaigoa foi ia Mimilo. Aua e atamai tele le tamaloa i le mimiloga o ala o le Tulafono. Ia, ae faafetai, faafetai tele lava mo le finagalo Tonise e pei ona fai atu, o tulaga tonu lava na e tatau ona uia foi i lenei taimi. E leai se mea o le a ese ai na taimi ua mavae atu ma lenei taimi. Ae peiseai, o le upu na ou faaaogaina i le Aso Faraile na se i mavae atu nei, leaga ua mataga le mea o le toilalo. O le mea moni lava, ia e faauluulumalo mai pea, e faauluulumalo mai fua ia Tuilaepa. A o le mea tonu lava le la igoa o le ma o le fee. O le ma, ua ma e pei lava o le tamaitiiti foi lele ua faiaina. Ia, ae o vaega na e tatau lava ona o tatou tulimataia pea. O lo o faapea mai Helen, look forward for a voice interview. Ta fia faitala aua e fai se tui i lana last faasalalauga. E le moni le agreement, le agreement fai ma na saini e ia ma Saina ma lona son la ia se i o tatou tulimataia pea ae faafetai Helen i lea vaega. Faafeiloai atu i le afioga ia Tuioti Fulisia Lagitele Aiolupotea tonu mai pea. Soifuaina faamolemole pe mafai ona maua mai le pese a le tiamaa o le valaau alofa mo alofaaga mo si o tatou atunuu pele o Samoa. Talofa e, o lea o le a tapena atu lau afioga Tuioti. Faafetai. Maee Sauni, talofa lava, faapea foi Kolita Alo Emma Wendt. Ia, faafetai lava Adash mo le finagalo. E faatalofa atu ia Nuu Rees Fuimaono, fia oo tua Tui Tagavaa Fono T. White, faapea foi le tamaitai ia Siolosega Faumuina Vanderhoff. Malo lava. Ia, se mai la le faafofoga, le paia o le au faafogafoga i lenei aso, ia o le pese lea e au alofa atu ai, ia se tasi foi o le tatou au mafuta mo outou uma lava. Usi mai le. lea ua toe 12 minute ona ta lea o le itula e 7. Pei lava ona fofogaina atu ta le itula e 7, faatalanoaga ma le tatou Malo e pei ona masani ai i Aso Gafua taitasi, le afioga ia Vui Seinafo lava Masinamua. Ia, ae ua mafuta mai foi nisi o le atunuu e faafeiloai atu ai i le agaga faaaloalo. Ane Tone Fata, malo le soifua manuia brother. Ua mai lo outou itulagi. Ia, tasi le mea ailoga e vevela tele outou pei o tatou i inei. Ae faafetai, alofa tele atu ia te oe le uso ma le aiga ma le fanau. Faioso Faatili Faamatogi Autufuga, talofa talofa lava, malo le soifua manuia. Ia, manaia foi le finagalo. E faapea foi ona faafeiloai atu ia Toala Vae Toliniu Leaea, talofa lava, malo le soifua manuia. Kolita Alo Emma Wendt, talofa talofa lava, malo le soifua manuia Kolita. E faapea foi ona faafeiloai atu ia Tausili Flower Donohue, malo le soifua manuia. Ia, ioe, e pei o lea ua faamanatu mai e e le susuga ia ia Aso, Aso Manu, o lo o faapea mai, malo le tautua i lau susuga, sao ai le isi loomatua ina ua sii atu e le aumaga lana povi e ave e faavai. Se i toe mimilo kasi mai lava le ulu o si mea soukisi. Ia, ioe, malo Aso. O le faavai lea e e aumai i le finagalo o Aso. E le faapea o le a ave foi nale se vai e fufui ai, po o se vai kafe po o se vai tūloto. Leai, o le isi lena tau e faaaloalo o se mea o se meaai po o ni taumafa e faavela i le umu, e ave e tao i le umu, ia pe afai e tatou te talanoa i upu faafaigofie o le gagana. Malo Aso. Ia, ioe, o aso lava faapenei e tatou te totoē ai lava i nai mea faapena. Le toe 10 minute ta le itula e 7. O aso foi nei, ia, e tatou te feagai lava i le tele o mau mea e tatou te pisi ai, ia, ae le o malolo ai lava le maliu a le malaga a le maliu ma le oti. Ioe. E pei ua tau faaosooso mai e le Alii le o aso ia, ia tulaga faapea. Ia e manaia foi se i fai ai sina tatou aka laitiiti. Ia, lea e avatu le povi e, fa, e, la, e le aumaga la ave e tao, ia ae toe vaugagi atu lava si loomatua. Ia, siaga ki sia e kasi ave ai faavela siana manu. Fai le maliu o le isi aiga. O lo o i ai la ma le latou mau paolo, o se alii o le palagi, a ua lelei lava lana faa-Samoa. Ia e nofo lava la le palagi i tua foi ia ma faalogologo mai i faiga o upu o le sii, sii maliu ma le taliga foi o sii ma auala eseese o fesoasoani. E lua lava la upu na taofi mau e le palagi e fia fesili ai. Ua maua foi la si toamalie ane ua tau tova, ua tau vasai foi ia Sialofa. Ia, feiloai loa lea o le mau paolo lea a le aiga, si alii paepae lea, ia ma le foi sa faia upu o le, sa talia Sialofa o lena aso. Ia, vaai atu loa ia le palagi, "Hey Chief, what do you mean?" E lua lava la upu na taofi e le alii, o le taofi le Malo, ia, ma le tasi ae foi atu. Ioe. E faapea atu loa le palagi, "Hey Chief, what do you mean taofi le Malo?" Ia na o le tilotilo lava o lau tama lea i luga o le faalo foi e po lona sui lapalapa faaaliali le pea. "You know what? It means stop the government." Ia, ganu a tama matuku. Faa-Samoa, taofi le Malo. Ae a faapalagi, stop the government. Ioe. Ia, nofonofo lava lea o si palagi, ia, manaia foi. Faafetai lava o le mea sili la lea ua malamalama atu. A o le a la le uiga o le upu lea, tasi ae foi atu? Ia, ua fiu la lau tama lea e tau toe fesili atu i le Palemia, o le a le, le a le upu lea e te fia malamalama ai? Le upu lea, what do you mean tasi ae fai atu? Ia, na ona liliu mai lava o le tama toe suigi i luga le ie ae po le tulivae la e uliuli i le pea. You know what, Palagi? That means one for you, two come back. Ioe. Faa-Samoaga e kama sese o le mea. Tasi ae foi atu, one for you, two come back. O aso lava faapenei, aso le le mautonu po o le a le mea o le a oo i ai le tatou faigamalo, ia na o le toe meitasi lava i tua, liliu mai le ulu o le mea se i, ia, ioe, ia alu atu loa, ia, one for you, two come back. Ia, o lea ua toe 7 minute ta le itula e 7 e pei ona fuafua e faatalanoa ai foi le tatou Malo ia Vui, ia, ae ua faatasi mai foi nisi fia tauvao. Talofa lava, malo le soifua manuia. E faafeiloai atu i le faatasi mai o le tamaitai ia Amy Leafa Trevarens. Talofa lava, malo le soifua manuia. North California, blessed week. Ia faapena foi ia te oe. Soifua manuia, faafetai, manuia tele lenei vaiaso. Misi Luki Taulai, talofa lava, malo le soifua manuia, faafetai le faatasi mai. Faapea foi ona faafeiloai atu ia Togafau Ina Eneliko, malo le soifua. Faapaia Foleni, mafuta mai Hawaii. Ia, ta atu se isi a tatou pese lea, talitali ai foi le faatasi mai o le tatou Malo i lenei afiafi. I say, dear, I love you. Say, fai mai saupu. Fai talia oe po ua e musu. But still, dear, I love you. E imoa pena e iloa le teine fomai Samoa. O Shini pe a faaalo le igoa a o vaiga falona atoa. Faalogo i le tala salatua, ua e io i le tama palua. A o fea foi ta upu muamua, o Shimi o si ou toalua. I say dear I love you, se i fai mai sau upu. Fai talia oe po ua e musu, but still dear I love you. Noʻu loto ua masalosalo, ai ua fai sau aʻoaʻo. Le teine lea tautala i le sao nei laina i tai se aso. O taamilomilo ia o aoga, faalavelave lau afioga. Faalavelave oe i le suesuega i le fia vaai ma le fia tepa. I say dear I love you, se i fai mai sau upu. Fai talia oe po ua e musu, but still dear I love you. Noʻu loto e ua malie i le tauina ou sese. E ui i manatu ua le aoga, ua malo o le Niue. I say dear I love you, se i. Tulai mai le tatou taimi toe tasi ma ni nai sekone, tasi le minute ma ni nai sekone ona ta lea o le itula e 7. E faafeiloai atu ia Fiaoo Tuitagavaa Fono TY o lo o mafuta mai pea. E faapea foi le tamaitai ia Angel Tavita, e faafeiloai atu le agaga faaaloalo. Tala Bailey, talofa lava sis, malo le soifua. Faafetai o a mai lena itu. Ia, alofa tele atu le auaunaga a le tatou fale ualesi nei mo lau afioga foi le failautusi o le Tausala Fiafia Global. E faapea foi ona o lea ua ou manatuaina le tasi mea malie na tupu. Toeitiiti lava masese i ai le uo a le isi tamaitai ma si ana poefeleni. Toe faamanatu mai e le tagata lea o Angel, ia ae le i faia atoa la le tala. Excuse me. Hi Angel. Ia lea la ua ou say hi atu mo oe. Lea na e fai mai pe mafai ona ou say hi atu ia te oe. Ae ou te lagolagoina la le sipelaga mai e Angel Tavita o le upu hi. La sipela faa-Samoa mai a. O le he a i a. Ia, ae a tau la i le, ia o le H A I, ia faaleo lava lea o le hi. A o lau tama la lea ma lana teine, a aumai lava tusi a le teine foi lele, ia la e faapea mai, hi dear, ae a lau la e lau tama, hi dear, o le hi foi lena le faamaoli, lea e faaiu ai latou haka. Ia, o lena la e, ua fai soo lava la ia, a text mai ia le teine a lau tama, ia e sau lava i lena, hi sweetheart, hi dear, hi honey, ae a lau la e lau tama, hi honey, ia na lau uma lava lea. Ia ua faatasi ane nei la, ia, e pei ua ave le complain a lau tama i, ia, ae se i faauma atu la ia le hi honey lena, ia, ona o lea ua faatasi mai le tatou Malo i lenei afiafi, ia e pei ona folafolaina atu, ia lea ua maua mai le avanoa i le afioga i le tama Sa Tuala. E faatalofa atu ai i lau afioga Vui, malo le soifua manuia, malo foi le tauatai i fuafuaga foi o lenei aso. Talofa lava. Ia, ave ia lenei avanoa e faafeiloai atu ai i lau tofa, aemaise foi o le susuga ia Tuilaepa o le faauluuluga o la outou polokalama ma le ualesi faasalalau. Faamalulu atu foi ona o le afai o lea e pisa atu le aiga nei, ia ona o lea e feagai ma le faasoa foi i tulaga e pei ona i ai. Ae le afaina, o lea o le a ou tu i fafo e a foi e fai atu ai le tatou talanoaga, ia i le agaga faaaloalo, faamalulu atu ai i le faafofoga mai a lo tatou atunuu, ia aemaise o le au faafofoga o le ualesi faasalalau, ia ona o ponaia na e tusa ai o le tatou fesootaiga, ae le afaina, o lea lava o le a faaauau le tatou polokalama e pei ona masani ai. Ia, o lea o le a tulai loomatutua o le aiga nei, ia, aua o latou ia lea o lo o pisa mai. Ia, ae faatalofa atu ai i le agaga faaaloalo i lenei vaega o le aso. Malo le soifua, malo le lagi e mama. Ofo alofa faafeiloai atu foi i le aufaigaluega totofi a le Atua, o i latou foi o lo o faanonomanu aua se manuia o le tatou atunuu. Ae a ia ana faigamalo, ia, e le faagaloina foi ia lo tatou atunuu i ona tulaga faalupe, aua ia le tama ma ona aiga, e faapea foi aiga ma tama, ia le usoga foi ia Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Ia, e faapea foi le tapuaiga i le motu i Sasae, i le motu Sa, faapea foi le motu o Salaia. Ia, e a le Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Itulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, Faatui ma Auvaa o Tootoo, ia, Tama le Manuatele. Malo. Ia, malo le soifua, malo le lagi e mama. Tatou taufai faamalo lava Vui. E avea foi lenei taimi e momoli atu ai le agaga faafetai, ia ona ua e le manatu lava i tulaga e pei ona mautala i ai, ia, e uiga foi i puapuaga o le soifuaga nei e pei ona poia ai lena itu o si ou aigaalii, ia, a o lenei lava e te maau mai lava i le tatou mafutaga e pei ona masani ai i lea aso Gafua ma lea aso Gafua, aso lua ia te outou. Ia o lea lava foi ua faavagavaga mai ai ou taimi taua a o feagai ai ia ma faalavelave o aiga. Tau lava ina ia faamafanafanaina e le Atua finagalo foi o le paia o le aigaalii, ae tainane foi lau Afioga, ia ona o lana valaau paia i se tasi foi o totino po o se toe ulutaia foi o lo outou aigaalii. Ia, ae o lea ua faafofoga le atunuu, ia ua e faafeiloai ma saunoa faafeiloai foi e tusa ai o lea vaega, momoli atu ai le agaga faafetai. E foliga mai o lena e te Salafai. O le a se vaaiga o le tau i le aso i Salafai e pei ona e toai taunuu i ai? Malo faafetai atu Suefuaina vaeatu le faafofoga mai o le tatou atunuu. Ia, o le tau i Salafai nei o lo o toa lelei lava, manaia le sulu o le la, manaia foi le agiagi malie o le savili, ia mai sasae agai i sisifo. Ia, i le tulaga foi e pei ona i ai le fegasoloaiga o tagata, ia aemaise ai o le felauaiga o vaa. O lelei lava mea uma. O le toafimalie lena o le tau e pei ona i ai, ia e tusa ona e faafesili mai i lau tofa Suefuaina. Malo, malo faafetai. O le itu sili lena ona matagofie ona ua le feagai foi ia faalavelave foi o si ou aiga ma ni tulaga louloua o le tau, ia e faigata ai foi tapenaga. Ae faafetai mo lea foi vaega e pei ona e saunoa i ai. E le o toe po malē i le silafia a le atunuu Vui i lenei vaitau i le le aumaua pea o se toamalie ma se toafilemu i tulaga o le gasegase o Malo o lo o feagai pea ma lo tatou atunuu. Ia, ae fai ia sau saunoaga, o le a se tulaga ua taoto mai ai faamasinoga i lenei, mai le faaiuga o lena vaiaso seia oo mai i le amataga o lenei vaiaso, se i saunoa malamalama mai i ai lau Afioga. Malo faafetai atu Suefuaina ae faapea foi le susuga ia Tuilaepa. Ae ou te le i agai e tali le fesili e muamua lava ona ou faailoa atu o lea matou te mafuta i nei ma le afioga ia Tia, ae faapea foi ia le faakutaga po o le fetalaiga ia Seumanu. Ia, e le o po se lilo o faauluuluga lea o lenei afioaga aua le afio o Tia ma lou manuvae. Ia, e faapea foi Tinousi, ia susu foi o Sua ma le Malelega a le Malietoa. Ia, e le gata foi i lea, ia, o le Falefia ma le Fale Salafai o lo o faapea ona tausi vaatele. Ia, aua ia Salelologa ma Tapaau. O lea matou te mafuta i le lo faafofoga foi e tusa ai o le tatou feiloaiga. Ia, e le o po se lilo o le afioga ia Tia, ia, o le totino lea o lenei aiga i le malae i Foua. Ia, o ia o lo o o lo o alii matua i ai ia lo matou aiga i Foua, i le suafa Tia. O lea foi matou te mafuta ma le fetalaiga ia Seumanu, Lafaele Seumanu. Ia, o i laua uma nei, ia, o le o fanau a tuafafine o lo latou tamā. Ia, lea o lo o matou mafuta ona o le valaau paia foi a le Atua e pei ona outou faaleo mai, faamalo ai, faafetai e tusa ai o le agaga, ia, ma faamaisega molimoli mai mo lenei aiga. Ui lea, ia, o le a taumafai atu ia se faamatalaga e tusa ai o le faafesili. Tulaga e pei ona i ai lo tatou atunuu, ia, e le o po lava se lilo. O le tulaga lava foi e pei ona i ai mai le maea ai o le faiga palota i le aso 9 o Aperila o lenei tausaga, ia lea ua tatou i ai nei i le aso 14 ea lenei, 14 lenei o le masina o Iuni. Ia, lea lava o lo o tatou talie pea. O le aso ananafi sa faapea ona matou auai i le valaauina o le faamasinoga e pei foi ona silafia ai. Ia, o le mentioning ananafi, ia, e pei ona silafia le tagi faasaga mai le HRPP, aemaise o le Loia Sili a le Malo, faasaga i le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ia, ma fesiligia ai le taualoa, le taualoa whether the sworning in of the new government is legal. O lona uiga la, pe taualoa ma aloaia le faatautoga sa faia, ia e pei ona aumai le finagalo o le Taitai o le HRPP faapea foi ia le Vaega Faaupufai ma le Loia Sili. Ia, ae o lo o finau ia le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi i le Afioga foi i le Palemia filifilia, faapea foi lana Kapeneta, le gata i lea o le Fofoga Fetalai o le Maota ma le Sui Fofoga Fetalai, ia ma alii faipule o le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, talitonu o lo o atoatoa ma savali lava e tusa ai o ala o le Tulafono ia le faatautoga sa faia, aua sa faia le faatautoga i luga o le Tulafono ma le faatonuga mai le Faamasinoga Maualuga o le tatou atunuu. Ua uma la ia le valaauina muamua i le aso ananafi lea ua tolopo ai mo le aso 21 o le aso Gafua la o le vaiaso fou, o le a faapea ona faia ai loa le suesuega ia o le mataupu lenei, ia ma fofoga loa le tatou atunuu i ai, ia pe moni le mau a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, pe moni ia le finau mai a le HRPP. Lona lua, ia, e le o po se lilo i le faafofoga mai a lo tatou atunuu, o lea na molia e le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi ia le alii Palemia, o le Failautusi o le Palemene, o le Fofoga Fetalai o le Maota ma le, i le saofaiga 16 a le Palemene a Samoa. Ia, ae faapea foi ia le Loia Sili, ia ona o le contempt of court, ia, po o le le usitaia o le faatonuga a le Faamasinoga. Lea la ua tolopo atu ai le vaega lena, ia, i le aso 28 o le masina lava lenei, ia, o Iuni, ia, e faapea foi ona tolaulau ai le faaiuga, ia, o lea Faamasinoga. Ae o le vaiaso fou, ia, o lea la fai ai tolaulauga o le Faamasinoga pei ona ou taua, ia, ma maua ai le tonu ma le atoatoa. Masalo foi, ia, o la e nofo ae, o le malaga foi lele ua nofo ae olo, ia, faiga ia le malaga a si toeaina o Tuilaepa, ia, ua nofo ae sauni e tapena ese, ona la na te silafia. E le o se manao, ia, po o se puluafi lava foi o le lagona o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, leai. Sa faia lava mea uma e tusa ai ma ala o le Tulafono. Ui lea, o le a tele sa, o le a le tele sa tatou talanoa i le mataupu lenei ona ua tagofia nei e le Faamasinoga, ia, mo le vaiaso fou. I le agaga faaaloalo, soifuaina ma Tuilaepa. Malo, malo faafetai foi. Tusa ai o ia vaega uma ua e fofola mai. E, ae isi vai liu lava lea vui e toe fia faaalaala atu ai se fesili. E tusa la o le tagi lea a le vaega o le HRPP agai i le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, o le a lava se manatu o lo o faavae ai lo latou talitonuga e faapea e illegal pe le taualoaina le faatinoina o le tulaga lea pei ona i ai le faatautoga a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi i le aso na feagai ai ma tulaga ia? Malo faafetai. Ia, ona o le talitonuga o latou i le Tulafono lea na faaaogaina, ia, ona ua tatau ma ono mea, ona ua siliga talieseu ia le fuafuaga e pei ona i ai, e pei foi ona aumaia ai le malelega a le Afioga i le Ao Mamalu o le tatou Malo ina ia tauaofia le Palemene i le aso 14. Ia, i le aso 14 o Me, ae peitai la, ia, o le toe suia mai i le leva o le po, ia, o le malelega a le Afioga i le Ao Mamalu o le Malo, e le o faaaogaina la lena e le Faamasinoga, lea lava na faaaoga e le Faamasinoga ia le faatonuga e pei ona aumai ma le malelega e pei ona aumaia i le taimi muamua, le writ la lea e pei ona masani ai. O le latou finauga la, ia, o nisi o vaega o lo o taua ai e pei ona saunoa le Taitai o le HRPP, ia, po o le Palemia leo fale, po o le Palemia faamuli. E faapea mai lana saunoaga, ia, e le i au i ai le, e le i ai le mea o le mace foi lele po o le faailoga o le pule. Silafia foi o le mace lea e masani ona amo atu e le satini o le Maota i totonu pe a oo i le taimi o le a nofoia ai le Palemene. A o le fesili tele, ia, o le a la le mace o le a faapea ona faaaoga pe afai o la e loka e latou ia le Palemene? O la la ua faatino i luga o le silasila totoa a le Faamasino Sili ma le Faamasinoga Maualuga e pei ona molimauina e lo tatou atunuu, e leai e le i faia mai totonu o le ofisa le faaiuga a le tamaloa. Na afio mai lava le tamaloa ina ia make sure pe ia mautinoa e sao a ua loka ia le, o lo o loka le Maota Fono e tusa ai ia o le poloaiga e pei ona aumai ia ao ona fono le Palemene i le aso 24 ma faatautoina ai sui usufono uma o le Palemene. Ia le silia, e pei o ala o le Tulafono ma le Faavae, ia le silia le 45 aso mai i le aso na uma ai palota, ia le silia la le taimi lea, ua ao ona faatautoina, aua a le faatautoina, o lona uiga, ua toe foi uma, ua faaleaogaina uma ia palota ma faipule o tagata. I le taimi la lenei, ua uma ona faatauto le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. O lona uiga, ona pau ia o tagata e taua ma faalagiina o faipule faatautoina o le Palemene o Samoa. O le 25 a Tuilaepa e lavea ai ma Tuilaepa, e le o ni faipule o le Palemene o Samoa ona e le i faatautoina, e tusa ai ma le faavae, ma le faavae o le tatou atunuu. Ia, o le tali atu lea Tuefuaina. O mea la la e finau mai e latou, ia, o lo o faapea atu foi ia le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Leai, ua uma ona uia uma auala uma na, ia ae tulai mai, ia e le mafai ona o i totonu o le Palemene, leaga o la e loka le, aua lona uiga, e pau la le auala e fai ai, o le fai faasolitulafono foi lele o le tatae e se isi le tioata, ia ona te i lea ua molia ai se isi, a o lea na oo mai le a foi le Faamasino Sili ma le vaega o Faamasinoga mautinoa e sao lava le tala lea e avatu, o lea ua loka le ia le Maota Fono o le Palemene o Samoa. I le agaga faaaloalo Suefuaina ma le faafofoga mai o le tatou atunuu. Malo. Faafetai Vui Tuilaepa. O le a foi? O lea ou te fiu e tau mafaufau po o anafea na tofia ai e se Ao o le Malo o Samoa se Palemia o Samoa. Se i aumai sou finagalo i le vaega lea e tusa ma le faaaliga a Falefatu Sapolu, Tiavasue Falefatu Sapolu, e tusa ma le faavae, o le Ao o le Malo na te tofia le Palemia. A o lea ou te fiu e tau mafaufau po o le a se nofoaiga na tofia ai e se Ao o le Malo o Samoa, ona e faapea, o le Ao o le Malo na te tofia, o le Ao foi la o le Malo na te aveesea se nofoaiga a se Palemia e tusa ma le mea lea e taumafai atu ai nei le a foi, le FAST ina ia o ese ma le Ofisa ae se i faataunuuina galuega a le Malo fou. O le a sou finagalo i le vaega lea? Tofia. Malo, faafetai atu, faafetai atu Tuilaepa. O le o lo o gata mai le tofiaina e le Ao o le Malo o se Palemia o lo tatou atunuu i le taimi o Malietoa Tanumafili le lua. Ae i le taimi lenei, ua ou le malamalama foi ia Tiavaasue Sapolu, o le sa avea ma Faamasino Sili o lo tatou atunuu, po o le mea o malamalama le toeaina o la e fesasiai ana faamatalaga. Silafia foi, i le taimi lea o Malietoa Tanumafili le lua, o la e i ai ia le malosiaga atoa sa i ai i le Ao Mamalu o le Malo, e na te fai ai faaiuga tatau ma faaiuga amiotonu pe afai e tulai mai ni pefea i se faigamalo. Ae pei ona ou taua, o lo o gata mai ia te ia. E silafia Tuilaepa ma ai foi ma Suefuaina, e tuumalo ia Mataafa, po o Fiame Mataafa sa Palemia i lo tatou atunuu, masalo pe o le 9 i le taeao, ae faatauto e le pule faitoatasi a le Ao Mamalu o le Malo e Malietoa ia Tupua Tamasese Lealofi i le ta o le 2 i le vaveao. Pei la o le uiga lea o lau faamatalaga, masalo o la e sasisasi ai faapena ia le finagalo o le afioga i le sa avea ma Faamasino Sili o le tatou atunuu, ua galo ia te ia, e sao a ia, sa faapena ona fai, ae ua galo foi ia te ia, na talepe uma e Tofilau ma le HRPP ma Tuilaepa ma le HRPP le malosiaga lea sa i le Ao o le Malo. Sa i le Ao o le Malo. Ona toe see mai la lea i ai i le taimi lea na sui faafa ai ea, ha, sui faafa ai Palemia o le tatou atunuu, e le i faia ni palota. E le i faia ni palota. Na tofi sao lava, na tofi sao ia Tupua, ia Tupua Laefi, ia e le Ao o le Malo, ina ua tulai mai ia faaletonu foi ia vaai ma ia uma ane ia e toe tulai mai ia. O le taimi la lea, le taimi lava o Malietoa Tanumafili le lua, taimi lena o la e atoatoa uma le malosiaga i le Ao Mamalu o le Malo e pei ona faataoto mai i le Faavae ma le Tulafono e pei ona i ai. Oo mai loa i le taimi o le HRPP ina ua tulai mai le HRPP, taimi o Tofilau ma Tuilaepa, o i ina la na latou fetagofi ai loa, aveese uma le malosiaga lea. Lea sa faamasani ona pisa ai nisi tagata fai mai o le veto power. O le veto power. Lena sa i le Ao o le Malo. Ia pei la ona ou fai atu, ai ua galo i si toeaina o Sapolu. E leai ua uma ona la na aveese e le HRPP le malosiaga lea lea e saunoa i ai faapea, na o le Ao o le Malo na te tofia. Ae silafia foi, i le taimi lenei, leai e le tofia e se Ao o le Malo ia se Palemia, e filifili e le Vaega Faaupufai latou lo latou taitai. Afai lava la o ia te ia le fuainumera, o mea o auala foi ia sa fai, aua o le tulaga sa i ai, e uma le palota a le atunuu, ona tuuina mai la lea o le 45 aso, lea e tau o le breathing time, lea e camp ai lea Vaega Faaupufai, camp le isi Vaega Faaupufai. A uma le 45 aso lea, ona valaauina loa lea o le Palemene, o loa lea i totonu o le Palemene, o i ina faatoa faatutu mai ai suafa o i latou e fai i ai le palota. E le gata o le faatu mai le Fofoga Fetalai a le itu o lo o a le itu a le isi itu, ia faatu mai foi le Fofoga Fetalai a le isi itu. A fai la le palota, e iloa i ina, ina ua malo le Fofoga Fetalai, po o ai le itu, e malo loa le Fofoga Fetalai ua mautinoa foi, e malo foi la le palota o le Palemia, o le itu lava lena, ia pe a oo ina fai le palota. Sa filifili la le Palemene. Ia, le taimi la lenei, ia ua sui foi e le HRPP ngā faiga. O le mea lea ua i ai, ua uma le palota, afai o la e i le HRPP ia le fuainumera e sili, e silia, fuainumera malosi, ia ona ave loa lea o le tusi e saini uma ai ia i latou nei ua i totonu o le Vaega Faaupufai lenei ma le Faigamalo lenei, na ave lea i le Ao o le Malo. Ave lea i le Ao o le Malo, ina ia logo ai le Ao o le Malo, o lea ua iā latou ia le fuainumera e mafai ai ona faavaeina se faigamalo. Pei la ona faia i le tulaga e pei ona i ai, tulai mai i le taimi sa faapea foi ona 25 ai ia le HRPP i le taimi foi lea na alu ese ai ia Tanuvasa Livi mai le camp a le SNDP. Alu ese loa lea o Tanuvasa Livi, sa 25 le SNDP, ae 24 ia le HRPP. Taimi o la e 49 ia sui o le Palemene o le tatou atunuu. Alu ese loa ia Tanuvasa, alu i o ia Tofilau ma le vaega. O i ina la, na maua ai loa, na feliua i ai le numera 25, 24. E le i tele ae se pito, na pau lava le mea, ua iloa, ua i o le fuainumera, logo, oo loa lava ina faatauto ma le tulaga e pei ona i ai. Ia, o vaega ia, o le tiute la o le Ao o le Malo, o le faatautoina o le faatautoina, o se Palemia po o le faatautoina o le Fofoga Fetalai, I mean o le Fofoga Fetalai. Tulaga e pei ona i ai. Ia, o aga lava foi sa masani mai ai, e na o le Ao lava o le Malo e faatautoina le Fofoga Fetalai, o le Ao foi o le Malo e faatautoina le Ao foi o le Palemia ma lana Kapeneta. Ia ua alu alu ai, ua sui uma e le HRPP mea uma. Ua faatauto le Fofoga Fetalai, ona sau lea o le Fofoga Fetalai e faatauto le Palemia ma lana Kapeneta. O ko vai le suiga ua, le suiga mai le mea sa masani ai. Ia, o le tali atu lena Tuilaepa atonu ua manino ma malamalama ai, masalo la e sese si toeaina o ai foi o Paku. Ae faapea Paku ia, la e galo ia Paku ua uma ona sui le vaega lea o lo o saunoa mai ai. O lea ua tulai mai nei, ia, afai lava e toatele le fuainumera ia a le FAST, avatu loa lea o le tusi a le FAST e avatu ai i le Ao o le Malo, ia, we have the number e form ai le government. Ia, avatu loa la lea, ia la foi ua saini uma atu ai, ia, avatu loa lava faamaonia, aumai loa le writ aloaia. Ia, ina ia faapea loa ona valaauina le Palemene, ia, ma faatautoina loa le Palemene, ia, aemaise o le faatautoina ia o le Fofoga Fetalai ma le Sui Fofoga Fetalai, ae faapea foi la ona liliu ai loa la lea o le Fofoga Fetalai, e faatautoina e le Fofoga Fetalai ia le Palemia faapea foi ma lana Kapeneta. Ia, o le tali atu lea i le agaga faaaloalo ia ma sui mamalu o le Palemene. Malo, faafetai. Suiga fou la na lea ua i ai. Faafetai Vui, a o tatou i ai pea i le vaega lea i le Ao o le Malo. A o nofoia e le Afioga i le Tama Aiga ia Tupua Tamasese le Ao o le Malo, na finauina ai, na finauina ai e le HRPP e Tuilaepa e aveese le upu mamalu mai le ao mamalu o le Malo, aveese ma le upu masiofo i le masiofo a le Ao o le Malo. A o lea foi la ua toe tapatapa i le Ao o le Malo. O le a se finagalo, se vaai a le tatou atunuu i ia faiga faapea? O lea foi la ua manino i le atunuu le nofo, le faatonutonu atu e le tagata e toatasi i le au mautofi uma o le tatou atunuu. Ioe, e faafefea ona tupu ia ituaiga mea faapea? Tasi le tagata na te faatonua le Ao o le Malo, na te faatonua le Fofoga Fetalai, na te faatonua le Failautusi, faatonua uma ulu ma taitai o Matagaluega. Faafefea ona tupu lea mea faapea? E tupu ona o le ola faasausili o le tagata ma le ola faatautala. Tali puupuu lena. Ola faasausili, po o le ola faamaualuga, ola faatautala, ma le ola fiapule. La toe fai atu Soo lea ma le uma le ola fiapule, a ua ola loa i le faasili aupule. La toe fai atu pea lau fesili i le vaega lea Vui faamolemole. Ia. Leaga e tau e faale e tau le malie ai le tali o lau fesili i le mea lea. Faafefea tagata, tagata ia e fai atu e taofi ma taofi. O le a se tulaga o i ai tagata mautofi o le tatou atunuu? A fai atu atu le epa e taofi, taofi. O le a le tulaga i tagata? Ia foi o le uiga lena o lau faamatalaga lea sa avatu, o le ola faasausili ma le ola fiapule ma le ola faasili aupule. Ua fesopoai le pule ao ma le pule po. Ua manatu ia le tagata o le pule e ia ua pule faasolo atoa lava. Leai, e le faapena le tulaga. A tatou o i tulaga o le Tulafono ma le Tulafono Faavae, aemaise ai o Tulafono Faiga Palota, o lo o manino lava ma malamalama. Ia, o i e gata ai lou, lau matafaioi, o le matafaioi lea a le isi e gata i i, o le matafaioi lea a le isi e gata i i. A o le faalavelave, ia ua ola faasili aupule, ua manao na te pulea, ua le gata ina manao e pulea lana lava Vaega Faaupufai ma ana faipule, o lana Vaega Faaupufai, a ua manao foi ina ia ia toe pulea atoa ia le Palemene o le atunuu o lo o i ai ma sui mamalu o isi Vaega Faaupufai. O le uiga lea o lau faamatalaga e pei ona ou fai atu, e ala ona tupu ona o le ola faasausili, ola faasili aupule, ia ma le ola fiapule. Malo. Ia, i le agaga faaaloalo. Malo, faafetai. O tapena le tatou Vaega Faaupufai i ne i mea ane ua liliu mai le Faamasinoga ua le faaaogaina le tautoga sa fai muamua. O tapena i ai le tatou Vaega Faaupufai mo le vaega lea faamolemole. Ia, ona e le o au o le Tamaitai Palemia, au foi o se sui, ae e manatu e o a foi e pei lava ona saunoa ia le Afioga i le Tamaitai Palemia, ia, e tatou te o lava i le Tulafono, e faaala mai ai Tulafono mea uma, faapea ona manino ma mai ia lona uiga, manatu foi o lo e le o moemoenoa le ia le tofa a le Tamaitai Palemia, le Afioga i le Sao Faapito, ia faapea foi ia Kapeneta, ia ma sui mamalu o le Palemene, ia i le itu a le Faatuatua ma le Aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Tali atu lea i lau faafesili mai ia Tuilaepa. Ia, faafetai. Ia, masalo se taimi toe taumafai atu Tuilaepa Vui. Ae o nai vaega ia pei e tuufesili mai pea ia tagata foi o lo o matou feiloai. Ia, ae pei o lea ua ou manatua se i aumai i ai sou finagalo i le vaega. O lo o fesili faapea tagata, pe aisea lava ua le ua na o le toafa ai tagata e molia i le contempt of court without ma le sa tatau ona include ai ma le ma le Ao o le Malo. O le a sou finagalo Vui i le tulaga lea? O lo o manino i le Tulafono Faavae, e le mafai ona moliaina le Ao Mamalu o le Malo i le taimi o la e seei i le tofi o le Ao Mamalu o le Malo. Okay. Tala lena a le Tulafono Faavae. Seivagana la ua le toe Ao o le Malo, ia ae manatu e i ai nisi auala e mafai ai ona toe tilotilo i ai i ni mataupu ae molia ai, ia ona saofaga la lea o lena vaega. A o le taimi o lo o seei le tofi o le Ao Mamalu o le Malo o Samoa, e le mafai ona faatinoina se moliaga faasaga ia i le Ao Mamalu o le Malo ona o le tofi. I le agaga faaaloalo. Manaia, faafetai. Atonu o lea foi lava ua faamalieina le tuufesili mai o i latou i lea lava foi fesili. Ae faafetai mo le tulaga e pei ona e faamanino mai. Se i ta foi atu lava la i faamasinoga o lo o tau faamaea nei. O le mea moni lava la, ua faatali foi la gaoioiga o le amataina o galuega a le Malo e pei ona ua uma ona faatautoina ia le 26 a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, seia ua mauma lava faamasinoga e pei ona i ai le poloaiga a le Faamasinoga. Se i fai ane lava i ai sau saunoaga Vui. Masalo o se tulaga lea e a foi e tilotilo i ai pe afai e a foi e tatou te faaauau pea ona tatou tilofia le tulaga o faamasinoga. Ae o le faamasinoga sili ona taua lea e tilofia i le taimi lenei, o le faamasinoga, aua foi leaga ua uma ona faatauto ia le Kapeneta. Ua uma ona tauto, lona uiga, they are ready to kick off le latou galuega. Pau le vaega o lea o lo o faatali nei la i ai, ona o le faasea ma le tagi e faasaga i le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, aemaise o le Tamaitai Palemia ma lana Kapeneta, faapea foi ia le Palemene, sui o le Palemene, mai i le Vaega Faaupufai a le HRPP o lo o faapea mai ai, e le taualoa ma le aloaia. It is not legal. E le legal ia le faatautoga sa fai. Ia, pei foi ona ta talanoa mai i le amataga, lea pei ona taua ai o nisi na o finagalo o le taitai o le HRPP, e susuga ia Tuilaepa Sailele Malielegaoi, o lo o faapea mai lona finagalo, ia e a foi e le tatau ona faia se faatautoga, ia pe afai e le o i ai le mea o le a foi o le sign o le pule, le mace la lea na te taua. Ia, na ou foi faamatala atu le mafuaaga na ala ai ona le aumaia. Aua ana faapea e o i totonu o le Palemene, o la e tatala le Maota Fono. Ia lea ia o atu lava o la e amo mai le mace latou, aumai ta faataatia, tauaofia le Palemene, ae faalavelave, ia, pei ona ou fai atu, mafuaaga lena na ala ai ona savali mai le Faamasino Sili, alii ma tamaitai o le Faamasinoga Maualuga, faapea foi le Faamasinoga atoa, aemaise o le CEO o le Faamasinoga, ia, ina ia faapea ona faamautinoaina e le Afioga i le Faamasino Sili, ia, aemaise o alii ma tamaitai o le Faamasinoga Maualuga, faamautinoa ai e sao lava o lea ua loka ia le Maota Fono, e le mafai ona ulufia e se isi. Tali atu lea i le agaga faaaloalo. Malo, faafetai Vui. O lea ua pei ua maua atu i le taimi lenei, ua i ai se suiga o le tamaloa lea sa Palemia, po o le alii lea sa le Palemia faamuli. E pei ona maua i le la talanoaga ma Sioeli i le taimi ua mavae, e pei ona na ia faasaoa mai ai ua le toe faapea mai o ia o le afioga o le Palemia, ae pei ona ua aumai o ia o le tausimea i se taimi le tumau, o se taitai. E pei ua i ai se suiga o le faalogo i le gagana lea a le tamaloa. Mai le taimi ua mavae e sau lava i luga, ae e pei e ofo le manatu po ua i ai se mea ua O le a sou finagalo, ua tau lagona e Sialii se mea ua tupu i le taimi lenei fua i le sui mai faapea o lana gagana. Ia, ou te le mafai ona ou ioe i lena finagalo ai foi a Suefuaina, ina i te i ua fuatia au e tagata faapea e a foi e faaimamano lou lagona. Ae afai o le saunoaga lena a le Afioga i le Taitai o le Vaega Faaupufai a le HRPP, ia, na o le Atua la na te silafia le mea lena. E le iloa e tatou le mea lena, pe ua oo i ai se faaaliga, ia pe ua oo i ai se musumusuga, pe ua papai mai i ai se telefoni, tatou te le mailoa, na o le Atua, na o le Atua na te suia le tagata. Pe afai e le manao le tagata ia e suiga ia, ia, po o le tagata lava foi ia ua manao e sui, ua lagonaina lona faamaualalo o lona loto i le taimi nei, ia, na Tuilaepa la na te silafia lena vaega. Ae le mafai ona ou tali atu pe ua i ai se vaega, ua i ai se mea ua na tau lagona. Ioe. Ia, ne i te i ua faapea mai le toeaina, i, o lea e i ai le mea na ou tau lagona, ou faalogo ua kiga lou tamatamaivae. Ia, vaai, ia, ia, ae tatou talia lupe o maulu, tatou faamoemoe i le Atua, o le Atua na te feliuaina le tagata, aua e le mafai e le tagata ia ona ia taofiofi mamau pe a oo lava i le taimi o le Atua latou. Manatua foi e masani lava ona malele ma saunoa le toeaina lenei o Tupua i upu ia, e i ai lava le taimi o le Atua. And let's hope that this is God's time and a revelation given to the Honorable Tuilaepa Sailele Malielegaoi, revealing to him the truth and the honesty that everything should be bound by the law of the land. Ia, i le agaga faaaloalo. Ia, Vui, faafetai. Faalua na avae i luga i le TV tasi, valaaulia le TV tasi ia le former CJ, ia le afioga ia. A ua tele o ana lafoga ua fenumiai ai le atunuu. E pei la o le tasi lea vaega na ou avatua o lea fai mai e tofi e le Ao o le Malo. Ma le tele o a o lea ua na declare i le faiga palota, e palota i le a foi, i le HRPP. Se mea talafeagai le o o le TV a le Samoa e aumai e tau faamalamalama, a o lea manino o ia o le tagata sa tamoe, sa tapena e tamoe i lalo o le fua a le HRPP. Aua o lea la e manino, e bias lava lana talanoa mai, ma pei e ono aafia ai faaiuga a le faamasino fou o lo o tulai mai i le taimi nei. Ia, o ina foi tatou te iloa ai le vaivai o le TV tasi i latou. Aua o le upu moni lava. Tatou talanoa i upu e masani ai toeaiina. E tape e le mavaega fou le mavaega tuai. O lona uiga, e le mafai ona tatou toe o e saga fesiligia le faamasino sili sa i ai. His time is over. A fia fesili, fesili i le faamasino. O le a le mea e faigata ai ona fesili i le faamasino, faamasino sili fou lea e i ai nei? Vagana lava ona e le mafai ona saunoa le faamasino i se vaega ona o lea e tagofia le mataupu. Ae masalo e uma loa mea uma nei, ia, saunoa loa le faamasino, tailo i ai. E le mafai ona le saunoa le faamasino. Aua leaga foi e leaga e le toe nanea o upu tautino, e le toe nanea ni tala a le sa faamasino muamua. Faamasino sili muamua. Because e le toe faaaogaina ni ana upu ma ni ana tala. Pau le mea lea tatou te tulimataia, o le a se finagalo o le current CJ, po o le current Chief Justice. E tatou te le toe talanoa i ni tala a se CJ sa i ai. Leaga e le toe tau aloa, aua e le mafai ona alu atu faapea atu i le CJ la e i ai nei, se i toe see ese lava sou alu atu e faamalamalama le mea lea mai i ina i le nofoa. That will never happen. A former and a current, ia, tatou iloa lava le faauigaina o lena upu. Lona uiga, e taualoa le upu ma le finagalo o le o lo o seei nei i le tofi. Pei foi ona faia le, pei ona aumai le finagalo o ai foi o Afoa Faafisi lakou. E le toe taualoa ni ana faamatalaga ma ni ana aumai. Ia, la aumai o ia o le Fofoga Fetalai o le Paeaiga 16. Ia. O lea tatou te talanoa i le Paeaiga 17, o le fesili ia Faafisi, ia Afoa Faafisi, o e toe faipule i le taimi lenei? O le tali, e leai. E leai, e le o au se faipule o le Paeaiga 17, o au o le faipule o le Paeaiga 16. Oh, sorry sir, this is not the Paeaiga 16. E tutusa lelei lava ma le mea lea. O lona uiga, o le mea lea na aumai e Toleafoa Faafisi, e solitulafono. E solitulafono. Tusa o le mea tonu lava lea e tau o le trespass. Ua e oso i totonu o le ato e faamoe ai moa le isi tagata. Ae le o i e faamoe ai au moa. Ia, i le agaga faaaloalo. David, o le vaega lea o ta i ai pei i le vaega lea a le CJ. O le a le tulaga o i ai le mea lea, o lea ua le 48 foi, o sao le faatatau a le Faatuatua i le Atua Samoa ua toe faasolomuli ai le latou 48 foi lea itula na ave e o ese ai le vaega lea a le HRPP. O sao le faatatau. Ia, afai o le tuutuuga lea sa tuuina atu i ai i le 48 o itula e tatau ai ona o ese, ia, o lona uiga e tatau ona sao pe afai o la lava na uia ala o le Tulafono. Ona o i latou o le faigamalo taualoa. Ua le tatau ona toe nofoia e le faigamalo leofale ia ofisa ma tulaga e pei ona i ai. Ia, e tailo i ai, aua e tatau lava ona fesiligia ia latou le tulaga e pei ona i ai, e tusa ai o lo latou, e pei ona ou fai atu leaga ou te le o i ai i le Kapeneta, ma e ese foi lava ia mea e gata ai le revelation a le Kapeneta latou, ese mea e gata ai le silafia ia o mea o tagata o se vaega faaupufai ma lo latou foi iloa. Ia, e pei la o le vaega lea, ia, afai foi la ua, pei lava ona ou maua i le saunoaga a le Susuga i le Laauli a le Malietoa, o le agaga maualuga, ia, ina ia tausi pea le filemu. Malie, malie. E leaga e po o le a lava foi tatou te tapisa lava, ia, ae o le bottom line lava o nei mea uma, o i latou o matai Samoa, o tatou o matai Samoa, o tatou ma latou e ana le atunuu. Ia, e pei o i ina e silasila ma le totoa i ai, e matau atu lava foi e tele lava nisi o finagalo lautele o le tatou atunuu fai mai ua leva ona tatau ona a ma a ma a ma a ma a. Ioe, o le tala a le papalagi, it's easy saying than done. Faigofie le faalele, ae faigata lona faataunuu. Ae le la foi e sa avatu lava foi e tusa ai o aga o Tulafono, ae a vaavaai atu, ia, ona toe tepa lea i le toe saa le fafao, toe timai le upega ma toe timata le upega ma toe silasila totoa ne i avea le nauta ma auala, ia, e siisii ai finagalo, ia, ona oo lea i se isi tulaga. E le o manaomia la e tatou le oo i se isi tulaga, ae manaomia e tatou o tatou oo i tulaga taualoa ma tulaga i le agaga o le loto maualalo e faatino ai se taumafaiga. I le agaga faaaloalo atu i le. Ia, faafetai Vui, avatu lau fesili lea ona toe foi atu lea ia Tuifuaina faamolemole. Le Tala o le Tupe lea ua aumai, o se matua tala e te le iloa pe faapefea ona faamatala. E tele maga o le fesili i le vaega lea, lea ua talanoaina le vaega e le i faatautoina, lea ua talanoaina e leai se Palemene latou te talanoaina, ae o lea e manino lava le pau maulalo o a foi, o le tamaoaiga o le lalolagi atoa, e oo foi lava i lenei atunuu. A o lea e faamatala mai i le tala lea, e pei o lea ua aeae i luga, a lea ua leai se tourism, tele mea faaletonu. O le mea la o lea e tau matau atu, pau lava le tupe tele na e o lo o ola ai Samoa i le taimi nei, o matou nei i fafo, le remittance. Pau na le, ae afai la o lea ua talanoa i le piliona, o lona uiga e i ai se isi tupe ese mai se isi atunuu o avatu, ioe, ina ia tulai ai le tulaga lea. O le a sau silasila i le vaega lea faamolemole Vui? Malo faafetai atu Tuilaepa e tusa ai o le faafesili. Ia, o le tulaga e pei ona e taua, ia tailo i ai. Na ou taua i le amataga le mea o le ola faatautala, ola faasausili, ola faamaualuga, ia, ma le ola soona fai. E lea la ua tatou vaai nei i ai, o lea ua agai ina matua soli ma olopalaina le Tulafono. Ona o le a? Ona o le lē tuu aulafo i tuualalo ma vaega e pei ona avatu i ai. Na autā tele le, na autā. Ia lea la e pei ona ou, la e manino le Tulafono Faavae. Ia, e seiloga ona faia la lea o le Tala o le Tupe. E avatu e le e avatu e le Kapeneta ia lana tala faatatau o le tupe ina ia pasiaina e le Palemene o le Malo Tutoatasi o Samoa. O le fesili, o ai la lea ua nofo ma fai le Tala o le Tupe e aunoa ma se ioega a le Palemene o le Malo Tutoatasi o Samoa? E soli Tulafono, ma e toso ai le tagata i le falepuipui. Ioe. E tele lona afaina. Ioe. Leaga e le tatau ona solia e se isi le Tulafono Faavae. Ma ona aiaiga, e tatau ona fua i luma, fua i tua. Ae aua ne i gautā se isi. Aua le nanau malo, ae ia saili malo. Ia, i le agaga faaaloalo atu i le i lo pe faiga tala o le tupe. Manaia, malo faafetai Vui e tusa ai o ia vaega. Ae o le mea e ofo ai, o lea e leaga le tamaoaiga o le lalolagi ona o le faamai. Ae sau le Tala o le Tupe faasolitulafono na fai e piliona sole. Ia ae faafetai o lea ua manino atu i tulaga e pei ona e saunoa i ai. Atonu foi o le a au i ai talosia, a au i ai fuafuaga a le Vaega Faaupufai i lea foi vaega o soligatulafono ua toe manino mai lenei taimi i le lumanai. Ae se i vavae ai foe o tulaga e pei ona i ai le sailiga pea o le amiotonu i vaega o upufai o lo o gasegase ai le tatou. E si vaega lea Vui se i maua ai se maninoga. Faamalulu atu foi pe afai o le a sopovale se fesili i le tulaga, aua o lea e matau atu, o lea ua aniga i luga o le Facebook lau faaaliga i lau polokalame o le a faatino. Ae pau lava si vaega lea ou te fia fesili ai, o le a ou le taea po o le a po o gafea e faaautu i ai le polokalame. Pau lava si vaega lea se i faamanino mai ai. O le a le uiga o lou finagalo i le ulutala o le tatou polokalame? Lea e faapea mai ai le faaulutalaina e pei ona tapena i ai, o le muapate a le tamuli. Faamalulu atu lava e pei ona ou fai, o le a, ina ne i te i ua ou aiaina le tulaga lea e le i maoti ona faalauiloa mai, Ia na o si mea lena leaga o le e na o au lava lea ou te fia malamalama i ai, ou te le mailoa i nisi po o a tulaga o le latou foi faitau atu ma le latou tilotilo i ai i le ulutala o le tatou polokalame o le a fai nei. Ma le agaga faaaloalo pe a tusa ma lou finagalo. Malo faafetai. Ia, e pei lava ona i ai o lau polokalama, Tuilaepa ma ai foi ma Suefuaina, ua ova ma le, masalo ua ova nei ma le 20 tausaga o anau au i le tele o tagata o le tatou atunuu. To write a book about Samoa's politics from inside. Ona, i tele o tagata ou te faasoa i ai i vaega o le o upufai o le tatou atunuu, e i ai vaega e latou te le i silafia, ae ou te matua manino ma ou malamalama i ai. Ona ou manatu lea, ia a tusi foi ngā tusi ua ova tusi le mea. Ou manatu lea, lelei e le tau tusia se tusi. Moi. Ia. E mafai lava ona faaleo. O le uiga o lau faaulutalaina o le muapate. E manatua foi, o le e tele lava ina tuu le tagata tā lelei, o le tagata tā mataalia, e tuli ai. Na te tulia ai o se taaloga a le faagatama o le kikiti. Le tele o taimi a oo ina taalo le faagatama lea, po o le a le tea lelei e maua ai le muapate. O oe o le isi tagata taalo i le kirikiti. Ua e te maua lelei le uiga o lau. O lena e avatu, o le muapate a le tamuli. Lona uiga, o le toe tagata a lea lea le a faakuaku. Toe pau lea o le faakuakuaga. Toe pau lea o le faatuatuaga, o le a mafai ona ia taina ni ai. Ni ai ina ia maua ai le mau manumalo. Ia, o le uiga lea o le, o lo o tau atu ai i tua o le, ona na e le i uma mai le faamatalaga, o le muapate a le tamuli a mata alia. Ia, pei o le uiga lea o le faamatalaga, e tele vaega ou te fia talanoa ai lava au i mea sa ou faamaumauina ma ou maitauina mai i le silia ma le 30 ma ona tupu tausaga sa ou tautua ma ou auauna ai i mea nei o upufai. E i ai la vaega e ao ona silafia e le toatele, latou te le i silafia, ona la sa ou nofo ama. Ona o le tele o taimi e oo loa lava ina tulai mai ia mea nei o Vaega Faaupufai ma finauga Malo, e le toe kea se isi i se tamuli. Na pau lava le tagata e vaai ai o le tamua. Na o le tamua la ua tilotilo i ai, le uiga o lau faamatalaga, o le ua na o e o lo o taitaia Vaega Faaupufai o la ua focus i ai, e tou te silafia lelei lava i la outou foi galuega, e le toe fia talanoa se isi i se isi tagata, pau lava le talanoa e tagata e fia talanoa i ai na o le taitai lava. Ae o le ala lena o lou faaupuina, ia, se i oo i le taimi, ia o le a ta ai le tamuli mataalia, ia ae o le a makamaka le au, ia le au kalikua, ia po o le a le taimi o le a sapoia ai ma po o le a foi le taimi o le a maua ai. Pei o le uiga lea o le vaega e pei ona ou manatu ai. Ua lava le 10 vaiaso e faasolo ai, 10 vaiaso ona faasolosolo, pei ona ou fai atu. E tele ia o tagata o le tatou atunuu ou te talanoa i, ou te faasoa i ai. E ese foi le latou faalogo i lau faasoa. Aumai lea o le latou, o nisi lava o latou o tagata atamamai lava. Ona aumai lea o le latou tuualalo, Vui, why don't you write a book about Samoan politics from inside? I taimi sa e i ai. Aua sa e saofai ai o, sa e faalogo i le tala, sa e faamaumauina lea mea ma lea mea ma lea mea. Ona e tele lava vaega e le i manino ai tagata, e tatau la ona faamatalaina, ina ia manino ma malamalama ai, ia, ma faapea foi ona atoatoa ai le silafia o nisi, ia, i nisi foi o vaega, atonu e fesoasoani, ia, i tulaga e pei ona i ai. Ia, o se polokalama e pei ona ou fai atu, o lea ua manatu e tapena, ona o le fautuaga a nisi o lo o latou manatu e fia involve ai latou i le tapenaga o le polokalama lea. Ia, o le agaga lea soifuaina ma le faafofoga mai o le tatou atunuu e tusa ai o le, ia, e fua lava foi ia i latou, aua e fua ia i latou afai lava e alu ai alu ai ae faapea mai latou, ia, e leai latou e tuu ia le tatou polokalama vui lea na manao ina ia faatinoina. Ia ona taatia lea, aua e tele lava mea ou te le i faamatalaina, and I know for a fact that I will go into my 6 foot deep down, and I will take them with me. E te musu foi e faamatala ona a faamatala nei le mea amiotonu, e tele ia o tagata e aafia. O le mea foi la lena o lea o lo o faatalanoa, whether it's appropriate for this time or not. Ona e pei ona ou fai atu, leaga a oo la ina ou talatalaina mea ia, there will be people who will not be happy with it because I will be revealing some of the things e le i silafia muamua e tagata. Ia, i le agaga faaaloalo a soifuaina, but it is a preparation and it all depend. Aua ou te le manao foi ina ia dig in tele le vaega lea, ae avea ma auala e oia ai ia le va nonofo ma le nofo lelei. Ua lua silafia, o au a oo loa ina alu le faamatalaga e alu lava e le toe taofia. There is no turning back for me, but then we are still in negotiations with them whether to pau lava le mea o lo o tuua i luga, but it depend lava, ia, pe o le a le ogaoga, ia, a o le a foi le toatuga e tulai mai ai pe a oo ina tagofia ia le polokalama lea. Ia, i le agaga faaaloalo, e le i matua mautinoa pe faataunuu pe le faataunuu, ona e tele lava vaega e ao ona faasoa i ai ma i latou nei, ia, i lona tulaga e pei o i ai. Afai lava e alualu ae o le a le faataunuuina, then what I know and what I wrote, I will take them with me. Ia, i le agaga faaaloalo. Malo, faafetai Vui. E tusa ai o le vaega e pei ona e, o lea ua e talatala ma faamanino vaega ia e pei ona fesiligia ai lau Afioga. Ia, e moni lava foi, ua masani foi i aga o le taaloga. Ia ae e pei e na o lau Afioga lava na e tusia le ulutala lea, e te manino lelei i ai i tulaga ia, ae moni ai, ia, e pei ona aumai lou finagalo foi, ia, tatalo pea ina ia fesoasoani atu le agaga o le Atua e faamafanafana i lou finagalo, po o le fea le vaega o le a agai i ai fuafuaga mo le lumanai i lea faamoemoe. Ae toe tasi lava si fesili lea Vui, atonu e fetaui ma le tatou taimi. Ia, ona e alofa atu foi, ia, ona o lena e tuagia lau Afioga, ia, e tusa ai foi o faalavelave o aiga e pei ona e malaga atu ai i le motu tele. O lea e pei ona fesiligia e Tuilaepa le tulaga foi lea i le 48 itula, lea ua uma, ua le mafai ona tupu, ua le faataunuuina. ia ona le mailoa loa lea po o le a le isi mea o le a faatino mai. Pei o lea e tuufesilisili le atunuu pe aisea na le faamalosia ai le tulaga lea. Ia, ae e le o manino tele foi a tatou i le tulaga o i ai le tofa i le Afioga i le Tamaitai Palemia filifilia ma le Fofoga Fetalai ma le Sui Palemia ma le Kapeneta. Ae pei o si vaega lea ua ou manatu e tau faaofiofi atu ai se fesili, pe le tau latalata i ai se manino i le tulaga lea. Se aumai lava sou finagalo Vui, faamata e le ua tatau loa i le Ofisa o Faamasinoga ina ua le mafai ona tulai mai le Ao o le Malo e faatino ona tiute taualoa e pei ona tofia i ai o ia i le tulaga lea. Ae faamata ua le mafai loa ona faatino e le Ofisa o Faamasinoga se court order ina ia mafai ai ona o ese ia le tamaloa lea e Palemia faamuli ma lana Kapeneta o Minisita o lo o totoe nei i le palota lea na uma nei, ma o ese ma ofisa, tuua uma ofisa o Matagaluega, ae ulufale loa ia le faigamalo fou ua filifilia mo le paeaiga 17 a le atunuu. O le a se finagalo i ai Vui ma le agaga faaaloalo lava. Ia malo faafetai atu Tuilaepa o ia suefuaina. Ia, e leai sau tali tele i le vaega lea, e le mafai foi ona ou siligia pe ou te tali fua e tusa ai o le finagalo o le Sao Faapito, le Tamaitai Palemia filifilia, aemaise foi o le Kapeneta, ia ma sui mamalu o le Palemene, ia i le vaega a le Aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, e tusa ai o le va ma le Afioga i le Palemia faamuli. Ae pau le vaega e ao ona ou talanoa atu ai ona o le upu foi lea e seu foi le manu ae tagai i le galu. Ia aua foi ne i avea lo tatou le pulu naunau. E manaia lava le saunoaga a si alii o Laaulialemalietoa. E ui ina manatu i tulaga ia e pei o ana saunoaga, ae e manatu a ia o le a solomuli ae o le a taialalo le. O le tali lea o le a lea ua agai i ai pei ona taua e le Faamasino Sili, aemaise foi o QC mai i Niu Sila, le tatau ona faanatinati ia le faamasinoga lea e i ai ia le fesiligia e le HRPP ma le taitai o le HRPP o le faatautoga, pe legal pe le legal. Ia, e pei ona ou fai atu au ia i le tele o taimi, e ou te mafanafana ona e le faapea o le faatinoga lea na fai e aunoa ma se faaiuga po o se faatonuga a le faamasinoga. O le faatautoga na faapea ona faatinoina e le Afioga i le Tamaitai Palemia filifilia, aemaise foi o le Fofoga Fetalai filifilia ma le Sui Fofoga Fetalai filifilia, le aiga Kapeneta ma le Palemene i sui mamalu o le Palemene, na faia e tusa ai o le faatonuga a le faamasinoga. O lona uiga la, e mafanafana lava lou fatu, o le tali lava lea o le a aumai. Ia aua leaga e le mafai ona see ese le faamasinoga e tusa ai o lana faatonuga sa fai. O ia e ana le faatonuga. Ia e pei la ona taua ai vaega ia e pei ona e saunoa i ai Tuilaepa. Ia o le tulaga lava lena tatou te tilotilo i ai ma le totoa. Ia ae e atonu e leai se afaina tele ia te au lava ia. E leai se afaina tele o tatou onosai ia ma faatuatua, o le a faapea ona tapenaina lava e le Atua le auala i lona taimi. Ne i o tatou naunau, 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 ia e avea ma auala e faamaasiasia ai tatou. Malie lava. Talitonu foi o le finagalo tonu lava lea o le Susuga i le Laaulialemalietoa, le Afioga i le Palemia filifilia ma le Sui Palemia, le Kapeneta ma faipule, lea na faaleo e le Susuga i le Laaulialemalietoa, o latou finagalo tonu lava lea. E afai ua tuuina atu ia e tusa ai ma ala o mea nei o Tulafono, ae teena mai i le leo musuā ma le leo malosi. Ia, silafia foi a oo ina faafetaui ia malolosi tutusa lelei, ia ona emo lea o le uila, a emo la le uila, ia ua maumau atoa, lona uiga ua le i le o. Ia, ae na o le afioga lava i le Tamaitai Palemia ma lana Kapeneta ma le Sooupu foi, ia po o le Taitaifono o le Aiga o le Faatuatua le Atua i le Atua Samoa ua tasi, e manino ma malamalama ia le tulaga e pei ona i ai lo latou finagalo. Ae ia te au lava ia, ou te matua viia lava ia le process na latou faatinoina. Ou te matua viia ona o lo o tau atu ai lava i le atunuu ma le lalolagi, e leaga ni tagata ina a tetele loko ma lava le onosai ma le meaalofa a le Atua ia latou, o le faigamalo a Fiame ma le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ia, i le agaga faaaloalo, soifuaina ma Malo. Faafetai. Ia, e i le manatu foi, ona o lea ua vaai atu ua pe ua fai si ova o le ta taimi, ia, e faaaloalo foi i ou taimi, leaga o lena e feagai ma fuafuaga foi o faalavelave o aiga. Ia, ae le itiiti le agaga faafetai foi e tusa ai foi o lenei laolao ua e toina mai, ia e faaauau ai pea le tatou feiloaiga e pei ona masani ai i aso Gafua taitasi ia i matou, ia a o aso lua i ina i lo tatou atunuu i Samoa. Momoli atu ai le agaga faafetai. E le itiiti foi le agaga faafetai e tusa ai, ia o le tofa tatala mai e tau faamalamalamaina ai foi le faafofogaaga a lo tatou atunuu, ia i nai fesili foi na mafai ona tuuina atu mo le tatou talatalanoaga i lenei aso. Ia ua i ai le manatu, ia, o le a faamuta ai i i le tatou mafutaga i lenei aso. Tala soifua i le vaiaso fou o muamua, ia, i le alofa ma le agalelei o le Atua e momoli i ai lou soifua, a o se soifua foi o le Afioga i le Faatonu ma se ola vaivai o le auauna. Ia, ae mo lenei aso, ia, ona o lo o tuagia i puapuaga foi o le suaifuaga nei e pei ona e malaga atu ai i Salafai, ia e pei ona matou tautala i le taimi ua mavae, ia ulufia pea i le agaga faamafanafana o lo tatou Atua, ia finagalo foi o le aigaalii, ae tainane foi o le afioaga, ia e tusa ai o le valaau paia, ia i se tasi foi o toe ulutai o le aigaalii, maua pea le toamalie ma le agalelei o lo tatou Atua, ia e mafanafana ma toafimalie ai finagalo ona o pele ua amia e le oti, ia i lenei vaitau ma le malaga a le maliu. Ia, a o sa matou tala e tau faaiuiu atu, ia alofagia e le Atua lou soifua, maua pea le manuia i la le tino, ae tainane foi o le agaga, maua lou malosi, ia e tautua ai pea i le tatou Vaega Faaupufai, ae le gata i lea, o aiga ma afioaga, ia ma lo tatou atunuu. Ia, ae saunoa ia, e faamavae i le tatou au mafuta i lenei po, ia, o lo o alolofa tele atu ia le fetalaiga ia Fatatoo, ia tainane foi o le lautelega lava o le atunuu o lo o momoli atu alofaaga i lau Afioga Vui. Ia, ae saunoa ia e faatofa i le atunuu tatou malolo ai. Malo faafetai atu solofuaina. Ia o lena e nofo tapuai ma faafofoga foi le faatonu o la outou auaunaga ma le ualesi faasalalau. Ia, o le upu moni lava, o lenei faasoa ma le faatalatalanoaga i lea vaiaso ma lea vaiaso, e le o se sailiga o se viiga o se tagata. Ae o le agaga o le tatou faasoa ina ia tatou manino ma malamalama ai ia i vaega foi o lo o faapea ona i ai ia le maninoga o se isi tagata e ese mai nai lo taitai o faigamalo i le tulaga e pei ona i ai. Ia, afai la ua avatu se vaivai ae avea ma auala e oia ai lo tatou va nonofo, ia ona ou aso atu lea o malu i puega i le faafofoga mai o lo tatou atunuu. Tupu ma ee o lo tatou atunuu, ae tainane lea o le fale faafaleupoluga, le malosi o lo tatou atunuu e oo lava i faletua ma tausi, aemaise o le aufaigaluega totofi a le Atua i so o se fatafaitaulaga, a ua faaletonu ma letonu se aga a le tamaloa Faasaleleaga, ia ou te asu atu malu i puega. Afai ua sala, sala ia vala. O upu lava foi e masani ai le atunuu, ia afai ua sala uta tonu tai, ia o outou foi, ia e matua i ai so matou vaivai i lea taimi ma lea taimi. Ia, faafetai ona o le auala o lo o faapea ona maua ai le tatou mafutaga. Ia na ou fai atu Samoa e, ma le faafofoga mai o lo tatou atunuu aemaise o oulua paaga, ia e leai se agaga foi lele ina ia tau saili ai se lanu o se isi pe saili ai se tauleleia o se tagata. Pau le agaga, ia o le tatou faasoa i vaega e i ai le tauleleia o le Atua, a ia tauleleia ai foi ma lo tatou atunuu i mea tatou te faia, ona o le vaai mai a isi faigamalo o le lalolagi. Ia, e leai foi se isi e tio i le taitai faamuli i le susuga i le ia Tuilaepa Sailele Malielegaoi, ona ua oo foi i le taimi ua i ai le le mautonu ma le tulaga o le le toa lelei o lona finagalo, ia ona o tulaga tulai mai ona e faateia. E oo lava ia tatou lena mea, a e tei i se mea ua tulai mai, e le o se mea na e mafaufauina, e auau ina faaletonu ia lau gaoioiga. E talitonu foi, o la lava o lo o ia Tuilaepa Sailele Malielegaoi ia le fofo ma le vaifofo o le toatuga ma le faafitauli ua tulai mai. Ia o sa'u la fautuaga i si a'u uo, ia aua ne i galo ia te ia lona lelei lea sa silafia e lo tatou atunuu, ona lelei ma lona faimea lelei lea sa silafia ona o le tapuaiga ma le faiga tatalo a le aufailotu, ona lelei ma ona atamai ma ona agavaa lea e silafia e atumotu ma faigamalo atumotu ae faapea foi le lalolagi atoa. Ia, tatou ave lena i uta, ma tatou tulituli matagau lea vaega ia i lona soifua tautua. Ia, ae ou te le faaoloatauaina ia le tofa i le afioga foi i le Palemia sa i ai o le tatou atunuu, Palemia faamuli o le tatou atunuu. Ia, ae o le agaga maualuga, ia, retire ma le viiga o le Atua. Se i tulai mai foi ia Fiame latou ma Tuala ma le Vaega Faaupufai a le Aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi. Ia se i tatou mataitu, ia, pe faapei, pe faapei, ia sa latou galuega o fou mai, ia, aua le tautuaina o le tatou atunuu. Ia, sa matou foi lagolago ma sa matou piipii le mau, ia, ia maua ai se viiga o le Atua, o le taua lea. Alofagia e le Atua lau lua auaunaga. Faafetai. Aua le tautuaina o le tatou atunuu. Tau ina ia faatamaoaigaina pea e le Atua ia lau tofa suefuaina o le taitai o le polokalama, aemaise foi o le afioga i le faatonu o le ualesi faasalalau. Ia, e le gata o mafaufauga o lagona o le gagana ma taga, ia aemaise ia o le tulaga e pei ona ulua tautua ai i lo tatou atunuu, ua le gata i tupu ma ee o le tatou atunuu, a ua soo lava se tagata. Ia foi mai i lenei vaivai, ia alofagia e le Atua ia lou ola. Fai ai se tautua, i tatou tapisa, tapisa ae malama atu le taeao ua faatofa mai se isi i le soifuaga nei. Ia ona tatou toe faapea foi, talofa e. Na pisapisa mai ananafi i le leitio, a la ua ea atu foi na ia ia. Ia, faafetai i tama ma tina matutua ona o latou tapuaiga, ia aemaise lava i le aufailotu ona o latou faiga tatalo ma le osiga taulaga i luma o le Atua. Ia, faaauau pea la outou pitolaau, faaauau le matou auaunaga ma la matou tautua, e faapea foi ia te oulua. Maua ai se viiga o le Atua, ma ia tauleleia ai ma tautuaina ai o tatou tagata. I le agaga faaaloalo, se upu ua le tautamalii, ia faamagalo mai ia le leo o la outou auauna. Ia mo le taimi nei, ia o manu sa tatou feiloai ai, o manu foi tatou te toe taumavae ai, la outou auauna masani, Vui Seiga Folava Masina, mua mai lo tatou atunuu ma le motu tele i Salafai. Faasoifua ia ma ia manuia. Soifua Vui. Soifua. Soifua. Ia, tonu o lena ua logo maua foi e la outou faafofogaaga ia le tulaga foi e pei ona feiloai ma talatalanoa ai ma le tatou Malo faalogogia i aso Gafua taitasi, ia e pei ona i ai foi lenei aso Gafua, ia tulaga uma e pei ona i ai fetalanoaiga ma manatu faaalia, ia a o tatou talia pea le mea o taoto ai le amiotonu, ia ina ia to'a i ai ma faauma ai pea ia tulaga o le gasegase o upufai o Malo o le tatou atunuu. Ia, a o lea ua 13 minute tea ai nei le itula e 8, ia o le a ta atu foi se pese lea, ia se i sui ai foi la outou faafofoga i lenei taimi. Usi mai le faafofoga. Samoa e pei o ni ufi e tutupu mai si oʻu tino e. Sa ou miti ma momoo mo se laveai mo au ma oe. Le tapuaiga sa tatou popo ai le fala'i talosaga. Faafetai faamalo faasoa e tali mai ou manaoga. Faatuatua Samoa ua tasi faamalo fai o le faiva. Le fausiaina noa o si ona vaai a laveai ona tagata. Una vai o le eleele ua matamata i tatalu o le agasala. O le taima lona taʻaga fili i le vao se ua agavaa. O loo faatali le Atua i o tatou ala i faamanuiaga. O loo faatali le Atua i o tatou ala i faamanuiaga. Laauli e ale malie toa ua malo faatoatoa. Le atunuu e talofa ua ele momoo atu i le oa. Oloa malie o le loto e tele i fefe ae tau toatasi mai. Le sao faapito ua tulai mai sagai ane ai o le tai. Le sao faapito ua tulai mai sagai ane ai o le tai. Ua lupe penei le tau manu ula malo afua ua maua. Le agavao sa faalele pei ai o ni fitafita o lenei taua. Tumua ma pule ono faafetai lau pule lea ua taoto. Aiga i le tai too o le fua Samoa ua fia saoloto. Aiga i le tai too o le fua Samoa ua fia saoloto. Le ekalesia tautuana lo ta faavae, le tavae ia tumau. fuga ua e musu. Se i fai mai o sau upu. Tali ia te au. Te vai malu ai si o fatu. Te a fai fo'i ua e lekea. I lena mea mau manamea. Ae so ia no wa paulava. O anga le fiafiaga. Ia o lena sa outou faafofoga mai faafiafiaga au faipesui fefiloi, ia sa tova ai foi foe ina ua mavae atu la tatou feiloaiga foi ma le tatou Malo e pei ona masani ai i Aso Gafua taitasi, ia e i ai foi la ma lenei Aso Gafua. Ae faamalulu atu i le lo outou fita faafogafoga, ia pe afai foi e le i lelei ona outou maua mai ia vaega uma o lenei faatalatalanoaga ona o le faaletonu o le fesootaiga, ia manatua foi o la tatou Malo i lenei aso le Afioga ia Vui, ia o lo o talanoa mai i Salelologa i Savaii. O lo o malaga ia lana afioga i Salafai, ia o le tulaga lena o le faaletonu o la tatou fesootaiga, ia ona e fai si maomao, ia ma e le i iloga lava foi ona lelei le free wifi e pei ona tau fuafuaina e le o galuega fesoasoani a le First Party, ia ae taofia foi ma e le Malo le tumau lea ua mavae atu nei, ia ma ua faapena ai ona le soo lelei ia, ia atonu foi o soo i lenei taimi, ia ae e le o matua iloga ona malosi, ia e pei ona i ai i lenei aso le faaletonu, ia o fesootaiga ma le Afioga ia Vui, faamalulu atu ai i lea vaega. Ae pei o lea ua matauina i le finagalo foi o nisi o le tatou au mafuta, ia malo lava i outou finagalo e pei ona momoli mai, ia ae faamalulu atu, ia ona e faigata tele ona ou faitauina outou finagalo ma faalauina i le afioga ia Vui, e fai lava si tele, ia a ua tele vave foi pei o le alu o le a igoa le alu i luga, ia ona o le tele o outou finagalo e aumai, ia ma le nisi foi o le atunuu ua faatumulia foi ia le tatou taligalu i lenei aso ia te outou ma le tou maimoaga. Ae pei tau matauina i le finagalo o le o Fata Too, ia pei o lena e te manatua Fata ia uiga o le taaloga, o oe foi o le isi sui o le tatou au lupe o le soaga i na la aso. Ioe, ia, ae pei ona tatou maua foi i le saunoaga a le Afioga ia Vui e pei ona fesiligia i le ulutala lena o lana polokalame tau fuafua, ia o le muapate a le tamuli mataalia. Ia e moni lelei lava ia faamalamalamaina foi e le Afioga ia Vui o tulaga o le taaloga. E pei e ua ou masani foi i uiga o le isi tagata e faia lana au, na te faasoasoaina le autā o lana au. E pei e nofo le isi Peresetene ma tuu ia ana tā lelei i numera le sogia. Ia, e pei e faapena metotia a toeaiina. Ia, e pei lava e taotao lava e le Peresetene o le au ia se toalua pe toatolu agai i lalo i le e feagai ma le tau faaiuiuga o le au, ina ia oo atu i ai, ia, a o ua tulai mai nisi o ana tā faamoemoeina i le masaga po o le tamuli. Ia, lea la ua tatou faalogologo ma outou faafofoga i le faauigaina foi e le Afioga ia Vui e pei ona fesiligia, e vevesi loa ia le fetalanoaiga o upufai o le Malo e pei ona i ai i le taimi lenei, e leai lava se isi e toe ano i le tamuli. Leai lava se isi e toe ano i le tamuli, pei o la ua mata uma agai i le tamua ia ma le soatamua. Ioe. O le matagofie ia o le tapenaga foi a le Afioga ia Vui o lona faamoemoe, aua e a foi, e ui lava foi i se tau malamalama atu i uiga o le taaloga ma le gagana faakirikiti lea e tapena ai le ulutala o le faamoemoe o le Afioga ia Vui, ae e le atoa sota malamalama i le mea lea ta te iloa i le gagana lea. Ae lelei lava lota fesiligia sao lava, o le tagata na ia fafatu le faamoemoe, ua mafua ai ona tuu upu o le gagana faakirikiti e faalaualuga e tatai i ai lona finagalo i. O le matagofie ia o le faamalamalamaina e le Afioga ia Vui. E pei e luluti loa ia, ia aemaise lava o le tulaga maaleale e pei ona i ai lenei, e maka uma i le tamua. Ae e galo ai, o lea e i ai le tamuli. O lo o i ai la ia moamoafiki o lo o faatali mai ma lo latou mataalia i le faatinoina o le taaloga. Ia tuu ai ia la aga a le kirikiti e pei ona masani ai. Ae aumai loa la i le tulaga lea, ia, e matagofie le vaega lena na tapena i ai le Afioga ia Vui. Ia, o le isi lava la mea pei e a foi e misi alofa ai foi i le Afioga ia Vui, ia aua e le o mautinoa lelei foi e le Afioga pe tino mai lea faamoemoe pe a. Leaga e pei lava ona ia taua, a oo lava i ooooga o le sasaaina mai o lona finagalo, e le mafai lava ona toe taofiofi. O lona uiga la, e i ai mea o lo o manatu le alii e le mafai ona ia faaalia, e tusa ai o lona numia ai i totonu i i, ia, i le faiva o polokiki ma le galuega o fetufaaiga o manatu faapolokiki, ia, i le 40 tausaga talu ai, ia talu ona numia ma nutimea ai le Afioga a Vui i totonu i i. Ia, ae o tatou talia pea lupe o maua e pei ona saunoa le alii, ia, po o le fea o le a, ia, e pei la e a manatu atu i ai i le tulaga lea, ia, e musu foi le gutu e soona gagana i tulaga ia leaga e faaaloalo foi i le va ma si alii e tusa ai o le tapenaga o lona faamoemoe. Ia tatou talitali pea. Pei ona aumai foi matauina, aumai finagalo o isi, e lelei lava le tusi o sana tusi, ina ia mavae atu taimi o lona soifua e pei ona i ai le finagalo o le Atua, ia po o le a le lagi i le Alii ma lona soifua galue, ia a o lo o faitauina e tupulaga fai mai o le atunuu ia tulaga e foi e pei ona fofola mai i sana tusi o le a tusia. Ia e moni lelei. Ia ae pei lava ona tatou faalogologo ma outou faafofoga i le finagalo foi o le Alii, ia o le tatalo lava, tuu atu i le Atua pe tino lea vaega. Ia a o gafea foi e agai i ai ia ana fuafuaga i le lumanai. Lea ua tulai mai le tatou taimi toe 29 minute ona ta lea o le 9. Ia, avatu le isi a tatou pese lea mo lenei taimi. Ia, usi mai la le faafofoga. Sa ou faatali le tele o aso, sa leai so'u masalosalo, o i ai se taimi, o i ai o se aso. O loo soifua pea o lou Atua, o lona finagalo ia ou faamuamua. O ia lava lena na tofia i taua. Le masino le mana na ia o fuga o laau. Ae le i lava le manogi e tosina ai o ta mafaufau. Sa ou saili ai pea o oe loo au. Tuku mai a lou lima, lau pele ia ita. O le alofa ua moni, ua faatinoina. O au lava mo oe, o oe lava mo au. Le pele ea, ua na o oe i lou fatu. Ina taia i le talalelei, le pili e taumafai ia masei. A o le alofa moni e iloa e aso faapenei. Ua oi ai o ni faafitauli e aliaʻi mai se taimi mulimuli, ia nofo uta i ai ma ia sauni. O le alofa ua moni ua sili lea ona taua. O lena foi alofa ua uma ona oaoa i taua. Tumau i le tatalo ma le faatuatua. E le tamae faamanuia mai lo maaiga lenei ua fai, lenei feagaiga ua sia ma oe le tama, ia tautai mai taimi o faigata. E le tamae faamanuia mai lo maaiga le. ma oe le tama ia tautai mai taimi o faigata. Ia tautai mai taimi o faigata. Ia manuia le faatasiga fou. Ioe, e, ia o si mea ota ma si mea tunu, a avatu si mea topetope, ia tuu atu ma si mea tau faalili. Ia, ae omiomi malie nai lagona na o le a te i au ua kifa faaoga atu i le afiafi. A, 36 minute te ai nei le 8, lona uiga toe 24 minute ta le 9. Ioe. Tulai mai le tatou taimi o lea ua matau atu. Toe 40 minute, toe 39 minute o lo o totoe o le tatou mafutaga, ia ona atoa loa lea o le 4 itula a ato lava o le tatou polokalame. Ia, e pei ona o tatou i ai pea i lenei vaitau o le o le le mailoa ma le le mautonu po o le a le tulaga o le a i ai le tatou Malo. Ae pei ona matauina i nei aso, e faalua ona taumafai le fesili lea na taua ai le 48 itula foi lea na poloai le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi agai i le Palemia faamuli ma lana faigamalo. Ia, e amata ona tapena ese loa ma ofisa o Matagaluega a le Malo. Ia, e pei e foliga mai e le i aloaia, ma e le i tino mai lena mea. Na iu lava ina tatou maua atu le tala ua amata ona taloka ia ofisa o Matagaluega eseese o le Malo, aemaise lava i i le fale o le Malo. Pei o lena e faaavanoa na o pakaga a le Palemia faamuli, ia ma ana Kapeneta ia e, ioe, ia, ae o vaega e pei ona ona i ai le lautelega o le atunuu e fia e talaau atu i ni a latou mataupu, ia pei ua faigata ona o le faaupuga e faapea o la ua poloka, ua tapuni. Ia, o le isi lena uiga o mo mea o tagata taaalo leaga, uiga o tagata e e le mamā o latou loto, e manatu faapito, ia, faamaualuluga. Ia, e pei la o upu e pei ona tatou faalogo ai i lauga foi ma apoapoaiga a le aufaigaluega a le Atua e pei ona le o toe po ma le ia, ia, o ituaiga pulega ia e pulepule tutū, e le mananao e sili atu se tasi. Ia, o lea la e oo mai i le aso, ia o lo o tumau lava la, o lea la e tau fai, o lea ua uma ona amataina amataga o faamasinoga uma e lua. Faamasinoga o le tagi a le HRPP e faapea e illegal ma e le agavaa ma aloaia le faatautoga a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi lea na fai i lalo o le fale tapoleni. Ia, ma le tagi foi a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi na molia ai ia, ia le toafa lea i le Contempt of Court, o le Palemia faamuli, ia ma le Fofoga Fetalai tuai ua faamavae, ia, o le silomatua foi lea e Loia Sili, ia, ma le Failautusi o le Palemene. Tolo la ia le isi i le 21, ae tolo le isi i le 28. Ioe. Ia, o tulaga la na e pei ona ona i ai i nei aso. Ae tatou mafaufau la i i news e pei ona fofogaina mai e Leilua i lenei aso. Ia, e faaoso fiaata ia uiga o molimau. Ioe, e pei lava ona tatou maua. Ia, e tiga ona fai atu a ua matuai aliali mai lava le talapelo ia. Ia, la e fai ia. O le mea lena e ofo ai o tatou tagata. Ua leai lava se i mafaufau ane, mafaufau ifo, ia, po o gafea o le a fai i ai le pepelo. E leai lava mafaufau e faapea ua na o sina mea foi lele le, ae le mailoa ai. E le o faanenefu le silafaga ati ma le silafaga mamana a lo tatou Atua. Ia, e faatalofa atu ia Julie Lupe Scanlon Uikilifi. Faafetai tele lava Helen e tusa ai o saunoaga foi e faamalosiau mai ia i le tatou polokalame. Faapea foi ona faafeiloai atu ia I Faina Filo. Ia, o lea faapea mai, o lona iloa, o lou iloa, ua fefe le Ao o le Malo ia Tuilaepa. Ou te, ua sao lava le Malo mai a, Malo mai o le, ua sao lava le le Malo mai o le tautua, aua e lamalama leaga lena ua fai le tagi faasaga ia Fepuleai. O le taitai o le tautua, e le o se tagata lelei, e leaga. Alofa tele atu, manuia le polokalame. Ia, from Griffin, New South Wales, Australia. Faafetai, faafetai lava Fina, tusa ai o finagalo matagofie, ia, ma alofaaga foi. Ia, faaeteete i le malulu o outou i lenei vaitau, ia, ae tainane foi ia manuia fuafuaga o lenei vaiaso o le a feagai ai, alofa atu foi. E moni lelei lava, ua leai lava, o le mea la e malie ai, ua leai lava iloa po o gafea tonu o i ai. Po o le mea a o i tua i lona afioaga ma lona maota i Matanofo, i lona afioaga i Mata i Matautu Falelatai, ia po ua toe afio ane i i le maota o le Malo o lo o afio ai. Ua le mailoa lava. Ae o tulaga faapea, ia, a tatou vailia lava po o a uiga, ia uiga o mea, e i ai mafuaaga. Ua leai lava manatu i le tulaga maualuga o lo o ia tauaveina, a o lenei lava ua lolo lava i se, i se mea talaole ma le mauiga faufau leaga. Aua o le isi mea e pei ona ou tautalagia i le taimi ua mavae, ua leai lava aliali i luga le Komesina o Faiga Palota. Taumafai i ai se tala po o, aua e pei se foliga mai o ia lea na amata ona faapa le pulu lea. Le lafi ai i tua ia Tuilaepa, ia, fai le fesootaiga i le po, ae sau ai lava ma le tulaga lena o le fesuiaiga o fuainumera o tamaitai. E tatau lava ona toe tilotilo i ai, aua o ina, o ina lava le afuaga ua matuai faateia le manatu o le tamaloa. Ma ua ia iloa lelei lava i le 25, 25 na taoto ai le lauina o le palota i le aso 9 o Aperila, e faiaina lana itu. E ui lava foi i se folofolaga a le na faatali i ai po o fea le itu e alu i ai e maua ai le faigamalo a le atunuu, ae na na manino lelei lava ma iloa lelei e Tuilaepa, e leai ua toilalo. Le mafuaaga foi lena o le faaoso o le alii faiava lea e komesina nei o palota, fai le mea lea manu e o i ai le taimi. Ia, e minoi mai Tuala e 26 ai le, ia ua 26 foi ma le, ma le vaega a le a foi a le, a le tiapolo lea. Vaai i auala o le matuai faateia o le laki foi la o le vavave o ana gaioiga na mafua ai ona faataataa umi le tulaga lea. Ae ana tuai ana faapenei ua leva ona seei le faigamalo fou i totonu o le Maota. A o le mea lena na oo i ai. Leai se mafaufau o Tuilaepa e oo faapea. Masalo na i ai lona manatu a tele lava ni palota a le FAST e malo mai ai le, ia, pe 4 pe 5. Ia faauta foi la, ae le i faia le palota, ae na aniga lava ma faasalalau ana faasalalauga mautinoa e 41 nofoa mautinoa lava o le HRPP e foi mai i le faiga palota. O i ina na te i le alii, masalo lava o le 41 lena, ia, ma le 51 o le nofoa, ia na i ai lava le manatu o le alii, e le au i se, a tele lava pe o le 11 fua i le fai o lana numera lena, faataitai lena e 41 e toe foi atu. Ioe, a tele lava palota a le FAST na o le 10, maua ai lea o le 51 o nofoa. A o le a le mea na tupu? Ua te i le lau mai o le iuga, 25, 25. Ae a manatu foi la Samoa se i toe foi lava i tua, toe rewind lava i tua la tatou maimoaga ma se i o tatou toe matamata i le faitauga faalua o le palota. Vaiaso atoa o faitau. Na i ai lava le manatu o le a maua i ina se eseesega. Uma le faitauga muamua, 25, 25. Vaiaso atoa o faitau, ae sau lava e 25, 25. O le a se manatu i ai, o le a sou finagalo i ai? E te ioeina ma e talitonuina lea ituaiga galuega faapea? Ia, e na o le Atua o la e sisila ona fofoga, ae o le matuai le talitonuina lava o lea mea. E i ai mea na faalialia mai, e i ai Tulafono e tausisia e le Komesina lea ma lana aufaigaluega. E tusa lava pe Komesina e aafia i totonu o Tulafono e faatino ai le galuega. A o le a le mea na tatou maua? Aumai lava le lipoti na alu toatasi na o le Komesina i totonu o le potu la e i ai cameras o le, na faagaoioi ai ma operate mai ai TVs e maua uma ai mea i le camera. Alu na o ia. Sau le faitauga o le faiga palota a Vaimauga 2. Na amata le palota i le aso muamua ma le lua o faaaoga le isi fale palota. Ae sau le lona tolu ua cancel lena fale palota. Iu lava ina le iloa ai ma le pusa palota. Ia. Foliga mai o lea ua i ai le tatou pese mo le manao. Ia, o vaega na e tatau lava ona toe tepa taulai ai tatou. E tatou te toe matamata i ai. Sau le faitauga muamua ina ua uma le palota. Taimi lenei o la e faatalitali tatou, la e faasolo mai lava le lauina. E le i ao ane le po o le Aso Faraile lava lena na faatino ai le palota, ua maua le iuga, 25, 25. Ioe. Ae oo i le faitauga faalua, vaiaso atoa, ae sau o le mea e tasi. E te talitonuina lea mea? A, sole, sao ai le muagagana foi a tamaiti, a, kua i ou le ofo. E ka tilotilo atu la i foliga o le tamaloa, a, le komesina, a, oi ka fio lai, uf. Ei. Maimau e pe ana faapea o le a i Samoa. Ia, lea ua tulai mai le tatou taimi toe 11 minute ta le 9. Ia, ae se mai le faafofoga o le pese lenei na talosagaina e Losa. Malo lava le faasau, malo foi le fiafia e faatamalii i le afiafi. Charlton Pese mo Lucia Junior, aemaise foi o le totoga ia Tupou. Ia, aemaise foi nisi foi o tuufaatasia foi le sakalameta o le faaipoipoga. O le Leverina foi Lucia Queenie, aemaise foi ia le Tofina Sovika ma le mamalu o le Tafoga. Malo lava le fiafia. Aemaise foi le Leverina foi Lucia DJ Bikes, a le tautoga ma le mamalu o le Tafoga. Lucia DJ Noia. Look at us, for all you see together. Look at us, for all that we've been through. Look at us, still leaning on each other. If you wanna see how true love should be, then just look at us. Look at you. Look at you. Still pretty as a picture. Look at us, still crazy over you. Look at us, still believing forever. If you wanna see how true love should be, then just look at us. Leone, one, ole tafa, te purisa, isana. E whamalo le langa aliu, Keeps right on the hurting since you're gone. Ooh, I cried myself. Al Ripio's Tuna Market i totonu o le aai o Long Beach. O loo maua ai o le taumafa Samoa, tale mamoe, supo mamoe, apa palusami, ofu palusami, moa tunu ma siusiu pipi, sapasui, sosesi, povi masima, talo ma fa'i. E faamalieina lou loto pe a e fio atu ma tala atu o aao i le Al Rupio's Junior Market i totonu o le aai o Long Beach i le 5210 Long Beach, California 90805. Telefoni 562 247 1988. Every minute of the day, every hour you're Omi omi te tonu lau o luau Vai le pepe se nei mai mau Afifi malu o le tama Vai le lau ulu nei matalatala Le lau fai whapito i te tonu Vai i masae pape o se pomu Le la mai loa o le tama se whaala i te Ituaiga pese lava nei sole na o le oso fia ai le mea e maua alii. Talofa e. Ia o le alo manatu i lenei taimi. E, ta te toe manatua ia ia aso foi o ka fai faapusa i Samoa. Moni. I le taimi o le, ia aemaise lava le tama lea, ia o le matou aiga e 100 lava popo e fai ai le ulu palusami. Ia o lea ua tatou i nei atunuu. Ia. Ioe, e pau, e te tau silafia se fale mo i. O lena foi la tau valaau atu ia oe, pe te silafia le fale lea o le Auriupe Juniors Market, le i luga o Long Beach, ma le 52. E maua uma i nei? E maua uma i ina se te alu atu uma na le Al Rupios Junior Market i totonu o le aai o Long Beach i le 5210 Long Beach Boulevard, Long Beach, California 90805. O lo o maua ai o taga talo Samoa, tago talo Fiti, pusa mamoe, pusa fa'i, taga raisa, ma taga luau. E faamalieina lou finagalo ma lou loto pe a e afio atu ma tala atu aao i le Al Rupios Junior Market i le aai o Long Beach pe valaau i le telefoni o le 562 247 1988. Al Rupios Junior Market. Ia, atonu o lena ua maua mai foi ia vaega o le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou, ia ma se kamupani lena o lo o lagolago malosi mai pea e tusa ai o fuafuaga fai a lenei auaunaga. Aua ne i galo, o lo o i ai foi i totonu o le kamupani lea a le Susuga ia Rupio, ia le Western Union, e te le tau alu lava e fai foi si eseese o le latou rate o lo o faaliliuina ai tupe. O lo o maua ai foi taumafa vela, amata mai le Aso Faraile ia seia oo i le Aso Sa. Ia afai lava la o tau sailia, ia aua le ne i e alu ane i aso o le vaiaso, ia e na o taumafa faa-Mexico. Ia lelei foi lava le tofotofo i ai i taumafa ia, ia e maua ai ia nisi foi lava faamalosiga o tatou tino, ia i taumafa foi a ia foi uso. Ia aua ne i galo, ia afai o tau lafo ia sau seleni i Samoa, ia o totonu i ina i le maota ma le pisinisi o Rupio e i ai le Western Union. Lafo ai tupe i Samoa, lafo nei, maua nei, e uma nei foi lava ona toe faaaoga. Ioe. Ia, o lea ua tulai mai le tatou taimi, ta tonu le itula e 9. Faafeiloai ma faatalofa atu ia, i tausala lalelei o le aai o Utah ua mafuta mai. Talofa lava Eda, malo le soifua. E faapena foi le uso ia Moemoe Pese, ia, o le tamaitai ia Marie Alosio, talofa talofa lava. Tupu Muliau, malo le soifua manuia. E faafeiloai foi i le agaga faaaloalo i le faatasi mai o le uso ia Faaifata, malo le lagolago mai uso, tusa ai foi o le tautua a le siufofoga o le taeao fou. Ia alofagia e le Alii taimi o totoe o lenei aso, ia maua se malologa manuia ma le filemu, alolofa tele atu. O lo o mafuta mai pea le tamaitai ia Sophie Andrew, faapea le susuga ia Pea Semu e faafeiloai ma faatalofa atu i ai. Laumua Tasi Toa, talofa lava, malo le soifua ma le lagi e mama. Ia, o le isi a tatou faaaliga e fia fofogaina atu, o lo o faaauauina pea sailiga manuia a le Faalapotopotoga o le FAST Supporter USA. Ia, ua i ai la lana fuafuaga o le a faatino ma faataunuuina lana sailiga seleni i le aai o Utah, ia, i le aso 23 o Iuni. Aso 23 o Iuni, o Iulai, ia, o le a faatino ai le faamoemoe lea i le sailiga manuia ma le sailiga seleni lea, ia, a le FAST Supporter USA, ia, aua lava foi le fia fesoasoani, ia, i o tatou uso i Samoa. O le a maua le maninoga o le vaega lea era, se i tapena mai po o le a le fale e faatino ai, ia, ma le faili, ia, ona toe fofogaina atu lea o le aso, ia, ma taimi uma o le faamoemoe. A o lena ua tapena i le aso 23 Iulai, ia, o le a malaga uma atu sui o le FAST Supporter USA i LA nei, ia, atonu o le a tatou feiloai ai a era, ioe, aua le siga fai, o lo makou e le soga ai a, maua le kama o pancake, ia, ui ka fiola, ua uma, uma upu, ia, pise ia o lena e maua atu se pese mo le manao faaii a tui faamolemole. Ia, o lea la la tapena atu le pese pe ona manaomia e susuga ia Faai. O lea ua tulai mai le tatou taimi 3 minute te ai nei le itula e 9. Ia, a ua matauina foi e le o toe mamao foi se tatou taimi ona tatou taumamae lea, ia, e pei ona i ai foi ia taimi faatapulaaina, ia, o auaunaga i luga o le Facebook. Ia, usi mai la le faafofoga Faai o le pese lenei na e talosagaina. Ua leai se toafilemu, Samoa e lou atunuu le ua gugulu, Ae o fea ea lou faavae? Na masaa i le toto tuaa ua mavae. Sa pologa sa fanoa i le ola. Inau ina ia maua sou saolotoga. Vaai ina ne i faoa e le oa. Ae galo.